gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. O le tatou pese masani, ioe, o le feau o le talalelei, ia, po o taeao o le talalelei, o siufofoga matagofie o le Tusi Tala Band. E ou te faatalofa atu ai ia te oe i taimi uma ma aso uma ou te tautuaina ai ia lou tou paia Samoa i so o se vaega o le lalolagi o lo o faapea po o fea lava, po o e i totonu o Samoa, po o e i fafo mai o Samoa, ia po o le vaega foi lea o taua e tatou o i tatou o lo o nonofo i atunuu mamao. Ioe. A o faiga ia a le Atua e tatou te iloa ai ma e maofa ai le tagata. A manatua, pe a fua i le taimi o lou soifua ma lou ola, E le i umi, a, pei o lea faapea e faatusa lou ola, lou soifua ma lou ola i le mea lea, a, le alofi lima o le tagata, le puupuu saasaa o le ola. A tatou manatu la i le tatou taimi o tatou laiti, e pei e foliga e umi, a o lea lava e fai mai le molimau a le na faia i tatou, o lou soifua ma lou ola e puupuu e pei lava o le mea lea. A, a o tatou tomanatu la i ai, ia, e faapena lona uiga, ae o lona aoga, e aoao mai ia i tatou, ia, e tatau ona tatou ola ma le mautinoa, ia faaaoga tatau le taimi, ia, ma aso o lo tatou soifua, a o maua si mea sia. O le aso 3 o le masina lona 10 o le tausaga, ioe, ina ua 21 minute tea ai le itula e 6 ia i matou i Kalifonia i le afiafi. Pei ona ou fai atu o le lona ono o lenei o aso, talu ona sui le tau ia i matou, ua matou o ese mai ma le tau o le sama, po o le tau mafanafana, po o le tau vevela foi. A o lea ua matou i le vaitau o le toulu o laulaau, ia, po o le fall, ia, po o le vaega foi lea e tau e tatou i ina i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia o le autumn. Ia, pei o nai vaega ia o le fesuiaiga o le tau, o le aso la lenei, o ananafi ma lea ua agai mai taimi auleaga ia o le tau ia i matou o le toeitiiti lava si tamai taimi e te vaai ai le mata o le la, ae faauli pei e puaao, e puaoa atoa, pei ua foliga mai o le a toulu mai ni timuga. Tai pei lava o le pese foi lele, faauli mai o mauga pei. Faapena foliga i le taimi lenei lea ou te tautala atu ai, a o lea ou te vaavaai atu i fafo i le faamalama, ioe, e matua fa... Ae te silafia foi, a faapea nei foliga o le aso, mo'i lava lau tala lea e fai atu. E oo loa ina tatou vaaia foliga ia pei e foliga paauli, pei e faauli foi lele, se pei e faanoanoa, pei e faanoanoa, e faapea, na manaia lava le susulu o le la analeila, a o lea ua pei ua agai ina agai i le afiafi i le taimi foi e goto ai le la, ma pei ua foliga faaletonu mai foliga foi lea pei ua vaai, o lea ua tilotilo atu i fafo ua matuai faauli mai, pei ua paauli mai luga o le lagi pei a. Ioe, a o uiga ia o le fesuiaiga o le tau, lea ua le aso lona ono, ia, le aso lona ono, a o le ono, le mataulia, o le aso 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, leai la, sea, lea ua lona 7, 20, le aso lona 10 lenei. Ioe, sasi la au i si vaega sia. O le aso lona 10 lenei talu ona o matou o ese ma le sama. Lea ua matou i le vaega o le fall, 10, 11 nei o aso. Fai la si, o le aso 11 faasolo atu ai lava ina matou oo just before Christmas. Faatoa, masalo le 23, 22, 23, 24. Se taimi faapena, e matou te mei ese ai loa la ma le fall po o le autumn, ia matou oo loa official loa i ina ia le winter po o le tau malulu. Ioe. A o le i toeitiiti lava oo i le Kerisimasi, ia ae faatoa, a ua malulu lava le taimi lena. E oo atu lava i le taimi lena ia Tesema, ua amata ona pao pese o le Kerisimasi, ua malulu. Ua tatau ona malulu i le taimi lena, a o le tauga vevela lena o le fall foi lele ua e vaai atu i luga o laau, ia ua matua leai lava, ua tu telenoa mai lava le laau ua leai ni lau. Ae le faapea la ua leai ni lau ona mate ai lea o le laau, e ola lava le laau a ua leai ni lau. O le mea la lena e tatou te vaai ai i le ofoofogia o le galuega mamana, o le galuega foafoa a lo tatou. A o i latou foi la le uluai patele le alii o Gregory, o lena, o le sao lena o le igoa o le tamaloa, tagata na toe fauina faalua le kalena, tatou vaai i ai, a e tago nei e te toe silasila totoa ma toe nofo lelei ma toe faasolo lou mafaufau i tagata o e na muamua. E i ai le tatou upu anamua, fai mai isi e mafua le upu anamua i tagata na nonofo i ana. Ou te fai atu au, Leai, e le o le mea lena. O le gagana na fausia ai, ioe, e maua ai. O ana fea, sau ai le upu o le ana, o le ana fea, o ana nafi, ioe, o ana mua la, ia, o le taimi, o le a le taimi? O le taimi o e na muamua soifua ia i tatou. Ioe, maua ai le tatou upu anamua ae le o tagata na nonofo i ana. Ioe. Ia, a o le uiga la lena o le tala Samoa, a o tatou tomanatu la i tagata na mua, lea foi ua tatou nonofo ma faitau, e atamamai lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga. Ae a tatou silasila ma totoa, o anafea na toe tapena ai le kalena lea, lea ua agai ai le tatou, e ese mai le tatou kalena ma le kalena a Iutaia. Ioe, tatou silasila foi totoa lea i ai, lea foi ua faitioina e nisi. Na ona faitio o tagata o le lalolagi, ma o foi tatou tagata, e leai se isi e mafai ona faia. E leai se isi e mafai, leaga o tagata na muamua ia tatou i le taimi i ana mua, na i ai le Atua. Ua vaai tatou tilotilo la i le Atua o ananafi. Tatou silasila totoa la i le Atua o ananafi, o ananei ma e lua. Lea tatou te faalogologo i ai i le aufaigaluega. O le Atua o ananafi, o le Atua o ananei, ma le Atua o e lua. O lona uiga, o le Atua e le i taitai oo i ai po o afea le augatupulaga o ananafi, o nei, ioe, ma le lumanai, mea gata i le Atua. Tatou lava ia, na o le sapi lava o tatou ma faaaoga tatau le taimi a le Atua e fua i ai le taimi o le tagata. E sao? Ioe. Lena la, a silasila la i le taimi lea, o le kalena ma i latou na tapenaina le kalena lea, e se le sao sole, a. E se le manaia o le fuafuaga. Ia ona tatou iloa loa lea lea. E le tatau la ona tatou faapea, o augatupulaga anamua e sili ai le atamai o le taimi lenei, ia po o le a foi le augatupulaga. Leai, o le Atua anamua, o tatou tagata, o tagata anamua, e sili foi lo. A tatou vaai la i tagata iloga le au filosofia, ia, e i ai le tagata e igoa ia Plato, e i ai mau filosofia atamamai, o Confucius, le filosofia Saina, ma le au fai filosofia. E le o toe maua i le taimi nei, ta ma sasao atamai, a o lea e faaaoga i le lalolagi e oo mai le taimi, o nisi o philosophers, ioe, they live way before Jesus Christ. E i ai ia philosophers ia ou te talanoa atu ai, Plato, Confucius, o tagata ua leva a o le i soifua mai, e tatou vaai la i ai. Tatou vaavaai totoa i le taua tele o tagata o ananafi, o nei, o le mea lea, e le aoga ai ni tatou nonofo, tatou te i ai le mea e tau o le a? Appreciation. Tatou te appreciate ina le galuega foafoa a le Atua e faitau ai ananafi, faitau ai nei, e faitau ai taeao. A o le natura ia o le olaga, o ananafi e faleaoga ai tatou, ae le tatau ona toe dwell ai tatou. Mo nei, ia tapena ai le aso a taeao. Ioe. E amata atu lau polokalame i se faafeiloai pe a uma le tatou pese. Ioe. Ia, IT faamolemole, uma le tatou pese lea o le tatou fai se tatou lotu. Ioe, e se lelei lava le tatou amatamea i le tatou, tatou Matai Sili. Na tatou o ai lava lea faasoloatoa, a o lea ua avatu i lo tatou Matai. Ioe, e na te tautoaluaina le vaivai o le tagata, ia ma se tapenaga le atoatoa. Leai se taimi e atoa ai tatou, usi mai lau faafofoga, pese lea, ia e ave ai le tatou viiga i le Atua. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e. Ioe, o lou agaga ua pei o se ua e pau ifo, e pau i le eleele, e faasusu ai le agaga o le tagata ua mate. Faafetai i avanoa, faafetai i lou agalelei. Ua pei lo matou ola Tama e o le eleele ua mago ua matutu. A o lou agaga ua na faasusuina lo matou ola. Viiga lea e foi atu. Faafetai tele. Malo pule, faafetai i lou alofa fua. Faafetai i mea uma lava, i le moe, i le taoto ifo e moe ma le fafagu e ala ae, feagai ma feau ma galuega o le aso. O a matou fanau i le o atu ma le foi mai i faleaoga. O matou tiute ma faiva i aso uma. Le Atua na ona matou mateletele ma faamoemoe ma tapena le tagata ia, a o lau afio e faataunuuina. Faafetai mo lenei aso, aulia ma le manuia. Ua foi atu nisi i aiga ua iu ma le manuia feau ma galuega o lenei aso. O gā totonu o le aso i nisi itu lalolagi, a o le faafetai lava ia, viia oe i mea sili ua e faia. Tatalo Tama e, auina maia lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, faatonu folau, faatonu e faapoto, e faagaganaina le tagata vaivai ma le valea. O le tatalo Tama e, faatonutonu folau le faafofoga a lo matou atunuu i so o se itu o lenei lalolagi. Taua, faatauaina ni feau ma ni mataupu talanoaina. Valaau i lau afio, faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e manatu o lea foi la ua talafeagai tonu ia ma le tatou pese. Ioe. Ia manatu o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, a o se tatalo ma se pese ua lagiina e faaauau ai a tatou feau o a tatou galuega feagai i aso taitasi o le vaiaso. I vaai, o le amataga lava lea o le tautua lausiufofoga o le taeao fou, talu ona tatalaina faitotoa ia ma lenei ofisa tutotonu, talu mai lona amataga. Ina ne i faitau foi nisi faapea, ioe, o so matou fia amiotonu, o so matou leai. O le talitonuga o le siufofoga o le taeao fou, po o a lo tatou piopa lo tatou ola, a ia o tatou iloa, mea e amata ai le tagata. Ioe. Po o le a le agavaa, o a ni mea ua tatou agavaa ai i le ola nei, po o le a le atamai, o le a le poto, ia iloa le tagata vase le laina, ioe, mea e amata ai i so o se mea. O le potu la lenei, o lona talitonuga, po o le a le faaletonu o le tagata, a ia ona iloa le mea e amata ai. O le a le mea e amata ai? Ia lena. Lea la e i ai le tatou tatalo ma le tatou pese, ia e faapena. Se aso foi e tago tatalo mai se tatou, ioe, o tatou uma lava lena. O lau tauauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Faaauauina foi le tautua mai le aso ananafi sa outou feagai ai ma le Afioga, ioe, i le taofia e le Malietoa le Afioga ia Taulapapa Afatiti Masina, ia ma le tatou polokalame masani ua taua o le tautai ae galuega i tiute ma faiva. E fai si galo ia te au, leaga mea na e le mafai ona uma ou tilotilo i le banner. O le banner lea na amata mai ai lava le matou tautua. Lea e faapea e faaigoaina, tautai ae auaunaga ma galuega i tiute ma faiva. Lea la e faaigoa ai le polokalame, ia, a le Afioga, ia, a le taofia a le Malietoa le Afioga ia Taulapapa Afatiti Masina. O ananafi la, ioe. Tele ia o le polokalame ananafi o le toe faamanatuina e le Afioga ia Taulapapa ia le talanoaga a Papalii John Taimalelagi. Le toe faamalamalamaina o le Tulafono lea e vevesi ai pea isi o tatou uso, o lo o le nofo lelei ai ma le toe taumafai e faamatala, faamatalatala mai ma taumafai e tau mai ia Samoa e sese le galuega faamalamalama, ioe, a le Ofisa Sili, ia po o le susuga i le Papalii John Taimalelagi Afele, i lona taumafai mai e faamanino Samoa. A o le vaega foi lele ia manino, ia, leai, ou te oo i ai i se isi taimi o lau polokalame muamua i ni minute muamua. O le taimi nei, ia, e faaauau lau faatalofa ia te oe le atunuu pele, faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo, o le Atua lea na tatou ave nei i ai le tatalo, ia, matou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo lena. Ioe. E afua mai lava i mauga tetele seia paia ia mauga iti. Samoa, ioe, o le i'a iviivia, e leai se poto, e leai se vave na te toe autalaina. O ou paia ma ou sa e le popo e so matou tala. Mai ai, ioe, i Manua seia paia ia Falealupo, mai le Matafanua seia paia ia le Siufanua, mai ia i le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia le agalega ia i le nofoaga o le tamaitai, ia e pei o vaega ia o lo tatou soifua ma lo tatou ola, o lo outou soifua ma lo tatou ola, ia e le mafai ona aveesea e se tasi o ou paia na mai lava i le vavau seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ioe. Ia, ae pei ou te faatalofa atu, Samoa le atunuu pele e afua mai foi i ona taitai, i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ioe, le Tama Tauaana, ia, ma lona Masiofo, ia faapena foi ia le Sui ia Tofia, ia, ma lona foi Masiofo, tainane foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia na oo mai foi lea i Taitai o le tatou Malo, le Tamaitai Palemia, ia le Taitai o le Itu Agai, ia ma le tatou Faigamalo, ia ma Taitai o nuu ma aiga, seia paia lava o le lauaosinasina, ioe, o tupulaga talavou, seia oo lava i se o aupito itiiti o lo tatou atunuu. E faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame masani e fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai, ia ma lou tagata faatauvaa, ia o lo o faapea ona tautuaina outou mai le Aso Gafua, Aso Lulu, oi le Aso Lua, Aso Tofi, ia ma le Aso Faraile. Ioe, ia, e i ai le talitonuga, alo maia, o lea foi o le a amatalia ia feau ma galuega masani, talosia ia uma ae foi lenei aso e lele le gogo ma sina i'a, foi atu i le tuasivi, ia e maua se vaega ia ina ia mafai o fai ma oso, e fai ma gapia, ioe, i e o lo o faamuli mai, ioe, ma e foi e le o mafai ona faalogologo mai, ia ma i tatou uma lava. O le taua o nei faasalalauga, e le o se mea matou te omai na ona faaaliali atu o matou foliga ma faailoa ai se fiailoa ma se uiga, ioe, uiga ese o se tagata. E le o lena le faamoemoe. O le faamoemoe tulimatai e afua ai ona faaalu le matou tai-3, tai-4 itula daily i nei mea, ae sole, e le nonofo, ioe, e fai ona tapenaga. O le taua, ia i ai se oso, ia i ai se gapia, ia i ai se taua o nei mea matou te faia, ina ia nonofo malamalama Samoa i so o se tafa. O lona uiga, e le o se fia iloa atu o se isi i luga o nei mea. Ioe, a foi lea ou te fai atu, ua leva ona ta musu, ua leva ona ta augata. E fa'i foi o le palalauvale mai o tagata ma tele mai tala ma le mau taufaaleaga o lo o faia. Ia o ai la se asau e fia tuu atu i luga nei? Ae o le faamoemoe maualuga, o mea e faaauau, o mea moni mea na. Ioe. E mafai ona faaauau mea le moni, ae le umi. Ioe, e le umi pe a taumafai mea e le moni, ia, mo le silafia e lo tatou atunuu. Ae so o se mea lava e i ai lona mafuaaga tonu e ala ai ona fai, o mea umi mea na. Ioe. Ae o lau tala masani lava lea e masani ona fai i totonu o le potu lenei. So o se mea lava o le lalolagi nei, e ese le mafuaaga e fai ai, So se mea lava o le lalolagi nei, e ese le motive e fai ai, po o le motive e faatuina ai ma faatino ai, e le iu lelei. O lo'u lea talitonuga i lo'u ola mai. So se mea tatou te taumafai fatu i lona leaga lona mafuaaga e faia, e amata ai se mea, e le iu lelei. Ioe. E faapena foi lea, a lea ua savalivali i le 7 tausaga o si a matou tautua. Aisea? E tulimatai isi mea sia. O le a? O le faamoemoe ola o le Atua Soifua tatou te talitonu i ai, e le alu alu lava, ioe, e le o se Atua e alu ma motu. O le Atua Soifua e faifai pea, e tuliloa lou soifua ma lou ola i mea lelei ma mea aoga i lou soifua ma lou ola. Ioe, e faapena le talitonuga. A talitonu la faapena lou tagata soifua ma lou tagata ola, tatou la o tagata, ioe, tatou te feagai ma mea leaga, ioe, tatou te feagai ma taimi leaga o le tau. E leai se taimi tatou te savavali ai i luga o le mafolafola i taimi uma o le ola. Tatou te le savali i le laugatasi ma le laulelei o aso o lou soifua. Tatou te feoti ai, tatou te feoti ifo. Ua le iloga le mauvanu e ifo i ai le maumauga e ae ai le mau maa talatala tatou te savavali ai. Ioe, tuia faafia le vae, e tofu faafia i autafa, a o le feau faaauau a le Atua, ia iloa ona toe foi i le moa o le ala. Ioe, ia iloa ona toe fai le mea. Aisea? Leaga o le feau faale-Atua le feau lena. Ioe. A fesili oe i le Atua, o le Atua o Samoa. Ioe. Na silafia e le aufaigaluega, silafia lelei e le aufaigaluega. O le talitonuga foi lena o tatou Samoa. Ioe, e manaia. Ia, o i ai la le taimi lea o lau tautua, e le mafai ona ou alu ese. Ia vaai foi na tatou faalogologo, i ai foi nisi toesea le ola ananei ma ananafi. O e pele i le loto, le agaga ma le mafaufau, ua tuua le mafutaga. Aisea? Nature, natura o le soifua ma le ola. Leai se isi o tatou e tu faamauga. Ioe. A foi lea na ou fai atu, e lelei lava le faailoga ma le pepese le aso fanau. As long as we live, faailoga le aso fanau. Faailoga le aso fanau, e oo lava i le 100 tausaga pe a pule, pe a pule alofa le Atua e aulia ma le manuia. Ia o le faaselau foi lena faailoga le aso fanau. Ae once lava tatou te o ese mai le lalolagi nei, ioe, e le toe faailogaina. Seiloga e atoa le tausaga, pei e fou nai na mea o le atoa o le fai o le o talagateu ma mea uma faapena. E fou. Ae tasi lava le tausaga faailoga ai na mea, ia na tatou le toe... Ae fou foi la, ona o le social media. Te alu alu lava e vaai atu, ua tuu mai se ata o se tagata, o e pele i le i lou soifua ma lou ola. Ia o fea ni mea faapea, alu alu atu sau, sau se mea pe mai, mai se heading o se tagata i luga o social media faapea mai, Happy birthday in heaven. Ioe. O moomooga e toe soona manatu i ai le tagata. Ioe. E toe, e toe fatufatu ai manatu ma lagona e momoo ai, aisea, le mafutaga i le ola nei. Ioe. Tiga la ona 100, 50, 20, 10, 5, 3, 2 tausaga talu ona tuua le mafutaga. Ae o le aoga la lea o le mea o le social media, pe a o tatou faaaogaina tatau. Fai mai e saafi a tagata. Ioe, happy birthday in heaven, my dear mother, my dear father, my dear uncle, my dear auntie. Ioe, e manatua pea oe i le taimi nei e atoa ai lou aso soifua, lou 100 ma le fia tausaga, ioe, ae ua e folau atu ma tuua le mafutaga. Pei o nai saafiafiga, e saafi ai oe, saafi ai au, a ua le toe maua. Oe, ua tea, ua alu, ua leva na galo atu ma le olaga nei. A o lou soifua ma lou ola i le lalolagi nei, e le galo mea ia. Ioe, e le galo ia. Mea la lena e taua ai le vaega lea o lau polokalame. Ioe, a ua lilo atu le pele ia te oe ma au ma tatou uma, pesele la taina atu, ia, e momoli ai alofaaga, ia, ma moomooga o le tagata lava ia, afai o i ai se taimi faanoanoa ma se taimi pogisa o le taimi nei le ola, ia, ona o le malaga a le maliu ma le oti, pesele o le a taina atu. E faailoa atu ai e le tatou tautua, aua le popole, ioe, o lo o soifua le Atua e mafanafana ai tatou uma. Usi mai lau faafofoga i le pese. Ioe. E le alofa o Iesu, e le matau lea. Pau lava lea o le alofa e matu ai loimata o le tagata faanoanoa. Ah. Ioe, e le matu ou loimata i sa'u upu ma sa'u tala, a o se pese foi e taina atu. A lea la e manaia fai mai lava upu o le pese, na o le alofa o Iesu. Ah, tatou te e uma ai le faanoanoa. Le vaitau lenei, ua aoaoina i tatou i le mea o le ola, a feagai ma taimi faapea. O le aufaipese na usua, ia o le tapiano o le tamaitai o Maina Faiai. Lea e fai atua le tatou polokalame i Aso Toonai. O le aufaipese a le Second Samoan Church i Long Beach, o le Ekalesia EFKS, ioe, faifeau ai le susuga i le faifeau fomai, le susuga i le toeaina ia Misi Powena Ioe, Misi Powena Tagaloa ma le faletua ia Mareta, ioe, pei o laua na o lo o galulue i le Ekalesia lea i, e le mamao ese atu ma le tatou ofisa i Long Beach. Lea la e i ai le latou aufaipese The Special Choir, ioe, pei o lena na taina e le tamaitai o Maina, ia e fai ma pese e momoli atu ai ia matou moomooga alofa, ia ma le se faamaisega foi ia i tatou. Fai mai a upu o le pesa, a upu o le pese, o le alofa o Iesu, ioe, e mafolafola ai mea uma. E galo ai tiga ma faigata, e matu ai loimata o le tagata faanoanoa. Ioe, na o le na o Iesu ma le alofa o Iesu. Ioe, manaia a. Ae ou te le i amataina, tatou te le i o i feau taua ma feau masani o le tatou auaunaga ma le tatou. Fai mai le feau le manatu autu feagai ma le aso, le aso 3, e maua le tusi a Iona, a o lona mataupu e 4, le fuaiupu e 4, e oo i le 11 lona faitauina. Fai mai le fai mai lona manatu autu, ua lelei ea ia te oe ona e ita? It's a question, o le fesili. Is it right for you to be angry? Is it right for me and for you to be angry? Ioe, ua lelei ea ia te oe ma a'u le mea o le ita? O le manatu autu lena e, ioe, pei e amata atu ai lau tautua mo oe i lenei aso. E manaia, pei o le aumai faafesili le mataupu, a o le malie ia. Afai nei la o le a tatou le feita, ioe, e le manaia le mea o le ita, e le lelei. Ae a tatou le feita nei la, e le tatau ona tatou ola i le paneta lenei tatou te i ai. Aisea? Leaga foi o le natura lea o tatou, o le ita. Ae vaai lea e a foi, e advice mai le natura o le Atua, se mea lelei ia tatou le ita. And guess what? Even God himself, through Jesus Christ, na ita. Ioe. O uiga 100% na o le Atua, o le tagata toe Atua. O ai? O Iesu. A lea la ua aumai manatu autu, e aumai faafesili, ioe, ua lelei ea ia te oe ona e ita? Ua lelei ea ia te au alii Tuilaepa ona ou ita? E lelei. E pei e tau contradict ia le mataupu ma le reality o le soifua ma le ola, lea e te ola ai ma ou, ioe. Leaga aisea? Te iloa le isi taimi, e le isi taimi pei e tau aoga foi le mea o le ita sole. Pei e tau exercise ai lota fatu i isi taimi, e tau exercise ai foi lota mafaufau. Aisea? Leaga o vaega ia o le natura o le ola o tatou. E a, e tau sao e pese. O le isi tagata, a e sole, e ika faafia, e pau lava le mea e fesoasoani mai ia te au. Aua ne i faataunuuina le mea e ala ai ona ita. Aua ne i manumalo le ita ia te ita. Ioe. A o le mea lea ua fai mai, o le faafesili lea ua aumai, se e lelei ona e ita. A ou fai atu nei e leai, e le lelei, o le a faafefea la ona fai le olaga o au? O le a le tulaga e i ai au? O le a agelu le mea? Ioe. A o le faleaoga mo tatou, ioe, afai tatou te ita, aua ne i control le ita ia oe. Aua ne i manumalo le ita ia i tatou. A o le mea lea faapea aua ne i, leai sole. Leaga a tatou le feita, ia e le iloa la pe o le a ituaiga olaga e ola ai tatou. Ioe. A o le faleaoga lelei mo tatou, a o tatou feita, toe i ai le toe nofo i lalo ma toe mafaufau lelei. Ioe. Ou te iloa le mea malie. Masani lava ona ou fai atu i le mea foi lele o le upu lea e masani ona faaaoga le faapea le upu o le gagana Eperu, le a le upu? O le ita, o le mea e elo, o le, ioe, e faamatala ai le mea e elo. A ta ita nei la, a ta tu nei mo ta vaai, malie ia sole, a, ka ita nei mo ka tu mo ka tilotilo i le faata. Ia, e tele foi na fai mai ai lou toalua ia te au, fai mai, "You look ugly when you get mad." Fai atu, "Ea, ia." Fai mai, "Ioe, aua e te toe ita leaga e fai o lou auleaga, ae toe ita nei faa, ioe, atili ai na auleaga sole." O ka alu nei la o ka tu i le faata ma ka tilotilo ae faataitai le ita, sole saolelei lava, a. Ka inoino ta te vaai atu, ioe, pe a ta tilotilo nei atu foliga, a. Ka fefe sole foliga o le mea, matua mea elo lava le mea, a. Lea la e aumai le manatu o le aso lenei, lea e aumai faafesili. Le manaia ia, a. E aumai faafesili, o le a le fesili? Se mea lelei ea ia te oe ona e ita? Ae a e tilo, e tago nei ma e toe, i le reality o le olaga, e contradict le fesili ma le reality o le olaga. Ioe, o le a le reality o le olaga? A e le ita e le o se tagata soifua. Te pei o le joke foi lena i le isi vaitaimi, te pei o le agaga foi lena masani, a e le loto leaga e le o oe se Samoa. E ui ina sese le upu, e loto leaga uma tagata uma. Ioe. Ioe. Ae pei o le mea lea e taumafai e avatu ai faa... Leai lava se isi o tatou e le ita. Ioe. E te iloa, e le mafai ona occur le upu onosai pe a leai se upu ita. E le mafai ona maua se upu onosai i le lalolagi ma le gagana Samoa pe a le tupu le mea lea o le ETA, ioe, ita. Tago foi lea tilotilo i ai. E le maua se upu onosai pe ana leai le ita. E sao. Le mea la lena ou tilotilo nei i le manatu autu lea e aumai, lea e aumai faafesili. But e mafai foi la ona ou talia e au le fesili le manatu autu lea. Ea, e contradict ma le soifuaga i aso uma. Ea, e mafai foi na tatou na negative le tatou vaai i ai i le fesili lea. Aisea? Ah, la lea ua fai atu si au foi tamai tilotilo i ai. Ah, o le upu onosai i le gagana Samoa, e le mafai ona maua le upu lea pe a leai le upu ita. E sao. E sao pe sese? Ah. A lea fai atu, le atunuu. E le mafai ona te i te i au maua le onosai. Aua e leai se isi e ta te fiafia, o la e ta te fiafia, o la e ta te pati ma po ma tata, ae sau se isi fai mai, Tuilaepa se onosai, onosai. Le a le mea o le a soona fiafia ai? O le matua le make sense lava. O lo ta alu atu o ta fai atu i lo ta toalua, o le a le mea ua e soona fiafia ai? Onosai. E matuai le, e matua le paleni lava le ola. E sao pe sese? O lona uiga, e le mafai lava, fai mai le gagana ma le upu e mafua ona tatou fai pea, o le mea o le tagata e maua i le mea lea o le ita, e faatusa i le mea ua elo. E te le fia nofonofo ai i autafa. Ioe. O le feau la i le tagata, a le fia faia oe ma mea elo, aua e te ita. Pe te ita pea, ita pea, ae ia e iloa teu lou ita feagai ma le lalolagi. Ioe. Le a la le uiga o le tala? Sole leaga le mea leaga o le oono, oono ai lava, oono ai lava, a oo la ina papa mai lea. Ioe, tatou te le iloa pe faapefea ona faavasega lenei lalolagi tatou te i ai. A e fesili nei i le aufaigaluega a le Atua le, po o le a le ituaiga ekalesia, o le sea, o le toeaina faatonu, o le faatumutumuga o ekalesia, o le aufaigaluega. A fai mai se isi o le aufaigaluega e le oo i le mea lea o le ita, na iloa lea, fai sili la ona malolo oe ma lou tofi faigaluega. Feita. Ae te iloa le mea e ese le mea sili ona aulelei o le ola nei, o le tagata na te iloa control lona ita. What a sweetness, sweet like honey. Sweet. So le ka te fia maua, ta te fia maua le tagata e faapena. Ea, e mafai na control le ita. E sao. E sao pe sese. Ioe. Oka le matagofie o le tagata. Not me. Ioe. E le ia te au le mea alofa lena. Ae te iloa, e faaoloaina ai le fafine lea ma te nonofo. Ioe. E faaoloaina ai i le mea lena. It is sweet, very sweet, le mea o le a, o le tagata na te iloa control le ita. Ioe. E ta te moomia, e i ai lava isi tagata e lea e ta te vaavaai i ai i le ola nei. A ta fesili foi la, aisea na feato solo ai e Iesu ma soona tafuli ma sasa i fafo tagata ma le malumalu? O le mea lea, o le a? O le ita. O le ita. Ioe. A o le ita la a le Atua, e ita faale-Atua. Aisea? Sese mea outou na e fai le malumalu. E le o i e fai ai mea ia. Ioe. E ui lava lana faatino, leaga lea tatou te faitau i le Tusi Paia, o le faatinoina lea o le ita o Iesu, o le a? O le tafuli o laulau, sasa i fafo ma tutuli i fafo tagata. Ma le a? Ma le malumalu. Ioe. O le ita faatino. Faatino i le ita. Aisea? Ioe. So lea o le Atua e ou le malumalu. O le Atua e ou, e le fai ai ni faiga faapea i totonu. A ita la le Atua, sala i lena, o ana mea totino. Ioe. Ia, e malie, e malie, a oo foi la ina tatou faitau i le Tusi Paia, ma aoao mai le Tusi Paia ia i tatou, e i ai lava upu ta te faalogo atu lava, e le tau le fetaui i isi taimi. Ioe, lea fai mai, e aua, aua fia ni tagata e feita i le pogisa, e fia ni ulugalii o misa i le pogisa, ua leva ona goto le la. Tatou silasila i ai, e le make sense lea tala fai mai aua ne i goto le la o ita pea. Tatou leai le tatou vaavaai ai le reality o le olaga. E sao. O fia ni tagata fasi o tagata i le po? E seasea fasi o tagata se isi se ao, e fai lava i le tele i le po. Fia ni mulilua o faataunuu i le po? Fia ni fusuaga o fai i le pogisa? O fia ni misa, fia ni pomu o faapapa i le pogisa? A le fai mai le tusi, aua ne i tumau le ita. Ioe, o goto le la. Toe taua ia o mea ia tatou te tilotilo i ai, faleaoga mo i tatou. Ioe. Tatou te vaavaai totoa, o le mea taua o mea uma nei, po o le a, pe goto le la, pe oso le la, po o le a le ituaiga mea, tatou te tilotilo i le a, le mea lea, si tasi si upu o le a, faatonutonu folau. Control. Ioe. E le iloa loa e le tagata faatonu folau na ia. Mea la lea tatou te oo i ai, o le a, faatino o le ita. A o le faatinoga la Iesu o lona ita, leaga na faatino. E le i faapea e le i faatinoa. Na faatino e le Atua through Jesus Christ le ita. O le a? Tafuli laulau, sasa i fafo, ioe, tagata ma le malumalu o le Atua. E ita i se a? Sese le mea sole le fai mea a outou. E le o i e fai ai le mea lea. Ea. Le a sau silasila i le feita pe a feita taitai o le tatou Malo. Le a se silasila a tatou i mea ia e fai mai totonu o le falefono. Upu ma tala. Ioe. E le faatino i ni a, ae faatino i le pepelo. Ioe. E pepelo ai tagata o le tatou atunuu. Ma foliga mai e a? O upu, so le o upu e mailei ai tatou. Upu a le tusi. Ioe. A le taua isi mea sia o le te fai atu ai. O le upu i le gagana faa-Eperu e faamatala ai le mea lea o le ita, o le mea ua elo. A fia fai la oe ma mea elo, fia fai au ma mea elo, tatou fuli e feita. Ioe. Na vai le leai ma se isi fia nofo i ou autafa. Leai ma se isi e fia nofo i ou autafa. Ioe. A o le feau lea manaia mo i tatou o le a? Ia e iloa ma ou iloa faatonutonu folau le ita. Leaga o lea ua ou faitau atua le manatu autu, e le se upu au, e le o toe faitau atua. Fai mai le manatu autu o le aso lenei, o le aso 3, alu e faitau le tusi o Iona, o le mataupu e 4, a o le fuaiupu e 4 e oo i le 11. A o i ai sau, if you have a Bible by you, then you can read it right now. Vaai lea i ai, po o le a le fuaitua o le tusi. Po o le a le mea lena e talanoa atu le tusi a Iona. Lona mataupu e 4, fuaiupu e 41, o lona manatu autu, ua lelei ea ia te oe ona e ita. It's a question. Ua lelei ea ia te oe ona e ita. A tali la le fesili, o le a lau tali? I po o le leai? Is it right for you to be angry? Is it right for me to be angry? Ioe. Well, e le lelei. Ae leaga e tatau ona tatou feita o tatou tagata ola. E le mafai ona tatou ese ma le mea lea. So a le uiga lena o lau tala, e contradict our lives, everyday lives, ma le fesili lea aumai. Ioe. Ia, ioe, la tatou, pei o lena, o, ia, o nai vaega uma ia o le amataina o lau polokalame, ioe, mo tatou, nai exercise faale-mafaufau, e le faapea ua ou fai atua se tatou aoga Aso Sa, ua ita fiola e sole, lotu a tamaiti. Lotu a tamaiti. Sole, ia, pei ua lea ua foliga mai alii ua ave lava le vevesi o le tatou atunuu i Samoa i mo mea o tapenaga o le CHOGM po o le fono lea ia Oketopa, le masina nei o Oketopa. Pei ua vevesi tagata i le tapenaga ma le teuteuina o lumafale. Ua tau sau ai le tala foi lele, le faataliga, o le a foi le tala? Le tala i le tagata le mau, o le tagata foi lele e teuteu lona fale ma faatalitali Iesu e alu atu. Ua tapena faasoloatoa totonu o le fale o autafa o fafo ae galo ai le Iesu lea ua alu atu, ioe, e auala atu i vaaiga eseese. Samoa lou atunuu pele, vaai ne i te i ua pupu tatou i mea ia ma le tapenaga i le fono. Ioe. Ma isi mea tatou i te i ua pupu tele i tapenaga o le fono ma faigamalaga. Ioe. Ae galo ia i tatou le aso o le fanau, silia ma le 100 tausaga. Ioe. I galo ia i tatou tapenaga o aso o le fanau, ona o tapenaga a le fono. E uma le fono, taape le fono. Po o le a le taulelei, o le a le tauleaga, ioe, a o le aso o le fanau, e uma lava le lalolagi o fai pea. Aua ne i galo, matua o tatou i Samoa, aemaise foi ia taoto ia Samoa i fafo. Leaga e le o tapena i Samoa. A o tatou lava ia o lo o i loto i fale o totonu o Samoa, aua le matele ia tapena ia aulelei totonu ma fafo. Tapena le aso o le fanau, tapena faatasi, aua ne i galo. Ioe. I matele tatou i tapena, i tapenaga ia aulelei, ae galo ai ia i tatou le mea ma le fatu na toto e le Atua i loto ma finagalo o matua. O le a? O le aso e tasi lava. O aso uma aso o lou tamaiti pe a fua i le va o matua ma fanau. A o le aso e tasi lava ua ioe, faaagaaga mo le fanau e fai ai le latou molimau, e laei papae ai. Ioe. Le galo ia te au aso talaitiiti. Ta te moe, ta te alu, ta te usu i aso uma. Ta te moe miti le aso o le loto tamaiti. Aisea? Pau lava lea o le aso ta te saofai ai i le talaluma o le fale. Serve atu o ta matua ma tagata matutua o lo ta aiga. One and only day. Sole. Ioe. E le gata la e ta te ai muamua ai mo ta. I lau, lea ou te talanoa atu i lou vaitaimi, e le mafai ona ou talanoa atu Samoa i le nei taimi. Lea ou te talanoa atu i lou taimi. Ioe. E fai o lota ofu fou. O lata pea se e vae fou. Ioe. Aua e ese ofu ta te lotu ai i le lotu tamaiti. E ese ofu foi e faapea ai o ta matua o lata ofu toonai. Tama lana, e uma lona ofu lotu tamaiti, toe teu faalelei a faatoa toe onoono ae le Kerisimasi. Pe faapena, ioe, o aso, o aso na. Ou te le mafai ona ou fai atu o aso o le mativa na. But timing is different. E ese taimi na, e ese taimi nei. Na fetaui ma talafeagai i lena taimi. E le o toe talafeagai i le taimi lenei. Ioe. O taimi, ioe, faatoa toe pipii e mani pea se e vae fou i o ta vae. Ioe. Tama la na a talu ta te taele, e matua faatoaga le fufulu ia mama. E le gata la ina fufulu le mea lea e tuu ai i luga o talofi vae. Uma lona fufulu, ae avatu palapala autafa, ia fufulu faasolo atoa ai ma autafa. Aua lava ne i i ai se mea paepae o le laina paepae foi lea autafa e tau eleelea. Ioe. Ia e ta te faamatala soo lava. O ta alu loa e ave o ta alu i seevae, pe tuli ta ita i se feau i tuaoi po o se aiga. Ia manatua foi Samoa e sa ne i see ni o se te ala tuu i fafo ta seevae. O ta alu atu loa tuu i fafo ta seevae ae ta alu i totonu fai le feau. O ta foi mai lava i le faiga o le feau lena o ta alu i le atoa ae galo ai seevae i i. Aisea? E le masani vae. Faalemasani tele vae o ioe, i pipii ai o seevae. Ta masani ai le futi i lalo. Le mea la lena ua ta te i, ua ta toe oo i lo ta fale, ua ta se pe i uma ai se mea le galo. Pe i ai se mea le galo. A koe mafaufau, sole, la e galo i o le aiga o ta seevae ua ta alu galo i fafo. Aisea? E le masani o ta masani ai le tamoe i lalo. Ioe. O ka te i, ta te alu atu, koe foi atu le aiga, ua leai ni seevae, a ua sitifia tamaiti o lena aiga. Ioe, ioe, ia, ae o eseesega o taimi. O le eseesega o taimi. A o le taua ia, pei o le feau lea e avatu. O le taua o le feau manatu autu o le aso nei, pe tatau ona tatou feita. O lau tala, ua, ioe, e le tatau, ae leaga tatou te feita. Po o le a lava, pe tatau pe le tatau, ae tatou te feita. Ae o le mea e tatau ona faamatala ia i tatou, ia malosi le faatonutonu folau i o tatou loto ma outou finagalo. Ia ia te oe ma au le faatonu folau o le tagata na faia. Ioe. Ia faatonu e le tagata lona loto. Control. A oo mai le ita, ita. A ia aua ne i manumalo le ita. Ae sese lou fai atu, aua e te ita. O ia ua faafefea faafefea ona tupu le natura o le tagata. Ioe. Ae aua ne i manumaloina tatou e le ita. Ta tatou pese. Ioe, vae tatou foe, ia na agai mai foi la ia lea amataina ia le tatou polokalame i tatou mataupu masani, usi mai le faafofoga i le tatou pese. Matou sui i vai, a mavae le lupe ma le upega o a'u o le a faasoasoa. Ua usi lau ava faasoasoa, tulai se Samoa e lau alaga upu, e mamae le tavae i ona fulu, e avatu ai se fautuaga, taofi mau lau aganuu, a taunuu o ni malo, le aumaga ua taufai mio, alii taeao o le nuu e tofu le matai ma le ava e uu. Sagai ane ia le teine tausala, faaali le tomai i le paluga o le ava, o gaioiga ia mataina, aua lava nei sasi o lima, afai ua usi le tufaavana se faasoaina. Ua moko le muaga togu ama kiva le fau ama pau le laulau, o le a magoku nei ua ko. Le ava e sili ona taua i le aganuu, pe a alu o se usu, a se matai ma lana ava e uu. Ae a tea le inati, le aumaga ia faanatinati. Au le taupou i le tanoa aua nei sasi. Le palu ava e popoto ai uma o tamaitai. Le folafola ava ia e manatua, inati o le tanoa ia te amuamua. O oe o le laatasi, faapea ma le lupesina. O ava o ipu, e ipuipu i au fetalaiga. Samoa e lau alaga upu, e mamae le tavae i ona fulu, e avatu ai se fautuaga, taofi mau lau aganuu, a taunuu o ni malo, le aumaga ua taufai mio, alii taeao o le nuu e tofu le matai ma le ava e uu. Ia, pe se faafeiloai lena Samoa mo lau faafofogaaga, ia. Ioe, ona pei o lea ua tatou i le vaitau o le o le lotu o tamaiti, ia pei o le mafuaaga foi lena e tele ina faapena a tatou upu ma tatou tala. Manatua ai foi aso o tatou laiti, ioe, leai lava se isi o tatou, atonu e i ai nisi na ola i lenei atunuu o lo o faafogafoga mai, ae mo tatou lava ia, mai le tatou tupulaga talavou ma le tatou, ioe, ia, mea uma lava ia na tatou ui mai ai. Se i ou faatalofa atu i uo foi ma paaga ua mafai ona mafuta mai. Maxon Toala, ia, malo faafetai. Sau o le ola Malaulu, o Gaulemalie o Keith. Faatalofa atu foi i le uso ia Jerry Faalogoú, Saofailele Vaega, Etimane Paulo, malo faafetai o lo o faapea foi ona mafuta mai. Ia, o Petelo Fulu Tuala, faafetai faatalofa atu. Silia Tavita, malo o lo o mafuta mai Brisbane, Australia. Evo Lave, ia Ormiston, Flatbush, Ormiston, o fea lea mea o lo o mafuta mai ai. Evo, ia malo faafetai. Maria Sengi, 2:25 p.m. i Amerika Samoa. Maria Sengi, ia talofa e. Ia, o lo o mafuta mai i Amerika Samoa. O a mai le tau ia tatou i Samoa, Maria? Alofa atu le tautua ma le auaunaga. Emma Jane Lawson. Emma, o lo o mafuta mai Utah, ia alofa atu i si loomatua. Alofa atu ia Fiatupu, ia ma vaai faalelei si loomatua Emma, ia malo faafetai. Maria Sengi, ia faatau Bert McKenzie Senior, o mafuta mai Utah, talofa uso, alofa atu ma oulua ma le nofo alo. Ia, faatalofa atu foi ia Nuu Ausala Ropati from Anaheim, California. Faafetai Nuu Ausala. Ia, o Sulita Togafau Kaleopa, mafuta mai i Melbourne, Australia. Rosalia Lafoga, ia faatalofa atu foi i le tatou tautua o paaga masani, faafetai Rosalia. Mafuta mai ia Rosalia mai Honolulu, Hawaii. Malo faafetai. Sau o le ola Malaulu, malo faafetai. Farah Fruan Toilalo, malo Farah, oa mai. Long time no hear. Ia malo faafetai mafuta mai i Ausetalia, somewhere in Australia. Ia malo faafetai. Poima Timu, mafuta mai Sini, Ausetalia. Ia Monica Yandel, ia faafetai foi, faafetai malo, faafetai le feiloai mai. Ia si uo ma si paaga foi o le tatou alaleo le alii o Mau Hunt. Ia o lo o mafuta mai Faleula i le Malo Tutoatasi ma lana auaunaga. Ioe, toatele foi o tatou ia o lo o faafofoga ia ma faalogologo ia Mau foi ma lana saisai tetele mai Samoa. Ia e pei la e lelei ia Mau o la e i Samoa o lo o vaai tino i mea o lo o, ioe, o lo o faaletonu ai. Talofa uso, faafetai le feiloai mai. E Moni Samuelu, ia malo faafetai. Desmond Pango, ia malo faafetai. Amelia Faamoana, ia toe faatalofa atu. Lau Susuga Tuilaepa, ia ma le faletua, malo le soifua manuia, malo le onosai, malo faafetai le tautua atunuu. Manuia le auaunaga ma atagofie faamanuia le Atua. Ia, you are doing the right thing, amen and amen. Maria, ia malo faafetai. Alofa sao po alofa sao, talofa lau Susuga Tuilaepa, malo le soifua manuia, manuia le polokalame, faamanuia atu ia te oe, watching you from Seattle, Washington. Ia, malo faafetai, faafetai tele Maria, I mean alofa, tai ia le feiloai. Mai pe Pine Navy, o lo o mafuta mai i Pulisipeni i Ausetalia. Faafetai tele ia le mafuta mai. Apelin, Abelin, Masua, po Masua, ia faafetai tele. Malo faafetai le feiloai mai. Paulo Olamaleva, ia malo faafetai, faafetai le feiloai mai. Ia o lo o mafuta mai foi Ipswich, Queensland, Australia, Vaaloa Sifuiva, paaga masani, malo faafetai. Ia, faapena foi ia o le uo lelei ma le paaga a le tatou polokalame, le tamaitai o Macheta St. Levy Tupai. Talofa alofa atu ia Tafea, ioe Tupai, i ai lava le taimi, ia e ta te faaauau ai le ta polokalame, ia pe a maea lelei nei mea o tau tapena. Ia, May Avito, 11:40, I think PM from Brisbane, Australia. Malo faafetai. Vaa Fereti o Sunu Patau i le ave, Patau i le ave, Ainuu. Mele Faanoi, le Faoseu, ia matamata mai i Brisbane i Ausetalia. Malo tele lau onosai, e matagofie lava le faalogologo i lau polokalame, o oe lava o le leo mo matou. Ia, faafetai tele, ia le tamaitai o Emma Lawson. Ia. Lena Taulapapa, mafuta mai Porirua, Wellington i Niu Sila. Faafetai Lena. Fepuleai Elizabeth Firo. Faafetai le feiloai mai Tavita Lio. Ia, malo le tautua alofa mo Samoa, faamanuia le Atua i lau polokalame i lenei aso. Mafuta atu i West Aukilani i Niu Sila. Faafetai tele, Tavita, ia, ma le toatele Iosefa Kalolo. Ia, malo, faafetai. O lo o mafuta mai faalogologo mai Samoa. Iosefa, faafetai tele. O Tahiri Tuuina, watching from Melbourne, Australia, malo faafetai. O Caroline Achong, o Faleafi T, Ia, faafetai mo le feiloai mai. Loi U Lafaele, ia ma le toatele o i tatou. Sulita Togafau Kaleopa, malo, faafetai. I Ia, alofa tele mai o lo o mafuta mai i nai Perth, Australia, Carolyn Chong. Malo faafetai. Lei Taliivao, ia, faafetai tele le mafuta mai. A Pelu Mauu, soifua manuia Tuilaepa, faalogologo atu i lau faasoa mafuta atu i fale, i le falemai, oi sole, West Auckland, New Zealand, taimi nei ua 50 tia ai le itula e 2 i le aoauli. Alofaaga ia mo lau susuga. Faafetai tele Apelu Mauu ia mo le feiloai mai. Malo faafetai. Ia, Tala Peili, malo, ua mai oe lau afioga i le tiakono. Faafetai ia le mafuta mai. Ia, Laki Savelio, malo, o lo o faapea foi ona faafeiloai mai. Sau i le ola Malaulu, ia, faatalofa atu. Alfred Moafanua, malo faafetai. Frank, ia, faapena o lo o mafuta mai o Tara. Matautu Brown, soifua manuia lau susuga Faatonu ma le Beautiful Queen, faamalo mo le auaunaga i lenei afiafi. Ia, ma le toatele, Semu Noa, masalo ua ita, malo Semu. Ia, lena, revenge is the result of hate, hatred. Ioe, faapena, malo faafetai. Aua ne i goto le la o ita pea. E le moni le faaupuga lea i le olaga o le Samoa. A o upu na o upu faatusatusa agai i le tagata e ita umi. O le faaaoga foi le Facebook e faaali ai se ita. O le mea lena e tau o le faavalevalea faafoliga. Ia, malo le iato, moni, faafetai. There's there a good anchor and bad anchor. Desmond Pango, ia, malo. Alesana, malo uso. Louis Brown, ia, alofa atu i le aiga uso. Faafetai le mafuta mai. Ia, Sapakuka Taula, sulu sou na ona uma o le toonai le afiafi fai mai loa lota tina ia alu loa si au tama e tatala lou ie. Ioe, ioe, nai mea ai e faapili ai tatou i aso ia, na o le fia e malu ae loa e ta loa uma loa le lotu, pei o le lotu taeao lava le lotu foi lele a. E lata loa ina uma le lotu afiafi, pei ua uma foi le magogi o tatou tamaiti na Kimisone a. Tau uma foi le magogi o le, o le lotu tamaiti latou a. Ia, ae sa fetaui ma o tatou foi taimi. JJ John, Inosia Fatumiti Soli, Lua ofu fou, vili ma le paelo asu ia ngā kama paelo foi ia, saofai le isi i luga o le paelo ae vili e le isi. Kama masima pō masima sea salt, kama lapopoa foi ia, kama ngā whaonga. Moni, faafetai tele. Ia, ae na o aiga foi ia e tele tupe e vili le asikulimi. Ia, ia malo faafetai. Siamani Tofilau, talofa uso. Ia, alofa atu mo MC o Tina ma le aiga. Ia, faafetai le feiloai mai. Pula Smith, Jean, Siota Lima, Siota Lima lava e paia. O ka oka sole se uumi o ngei ingoa. Ioe. Ia, malo fa o lo o mafuta mai Tacoma, Washington. Malo faafetai, Faauliuli Puleiata. Ia, faafetai. Faafetai le feiloai mai. Ia, o Meli Paleta, Paletaleo, mafuta mai Kona, Hawaii, oka. Malo faafetai. O T Peniamina Tevaga, soifua manuia Tuilaepa, ia, soifua manuia Tevaga, malo faafetai. Mene Taufua, ia, malo faafetai. Fualau Filipo, Tavita Tauti. Tuiloma Komisi au mua malo, malo lava. Ioe, lau susuga i le aoao Meli Paletaleo, Loretta Roberts Tuiletufuga mai Las Vegas, ia o Tele Tauilas, ia ma le toatele o i tatou. Ah, sorry. Ia, fea isi tagata ia, Timothy Dunlop, Newcastle, ioe, i Australia. Teine Falelatai, o le ita o le natura o le olaga o lo o tatou ola ai. Ae a oo mai le ita, ia maua pea le onosai. taua le nofo i lalo ma toe mafaufau i le Alii. Sole, leaga tagata e lelei o teine, a teine, tagata ia e iloa lelei le mea e tau o le control le loto ma le a. Fai mai le tala a le tusi, ia le tagata e iloa pulea lona loto e sili nai lo le tagata na te aea le olo. A. Ae o kākou, sifi o ae olo si mea kākou. A. Seasea ai kākou e pulea le loto sole. A. Ua lea ou te fai atu. O au foi i isi taimi, e sole, matuai control lava le ita. A. A o le feau e faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea, ia, pei e mafua ai, ia, ona i ai nai vaega ia o le soifua ma le ola, ioe, ia i tatou. Matamata mai i Victoria, Melbourne, alofa atu Malia Masinalupe, Selema Tipa Delgado, faafetai ia le feiloai mai. Peter Smith, ia, o lo o mafuta mai i Manurewa, Aukilani, Niu Sila, 30 afa le itula e 3 i le aoauli. Malo faafetai. O Lusa Fitu Tauiliili, ia, o lo o mafuta mai Las Vegas, ioe, lena, ia, Seniu Lemi Chang Check, Chan Check, ia, malo faafetai. Lawrence Peterson, tatou ma Scott Fruen, Amelia, Scott Fruen mai Niu Sila, Ruta, Laukofe Ola Fuafua, ia ma Andrew Eskielu Telea, o lo o mafuta mai i Aukilani i Niu Sila. Ia, o lena, e ese le manaia, ua ou tilotilo atu nei i le tusi faitau aso, o aumai faapena e aumai faafesili. Ua lelei ea ia te oe ma au lea mea o le ita? A e iloa se mea lelei, ia, o le mea la e tatau ona aoao mai ia tatou, ia o tatou iloa faatonutonu folau le ita. Ae le mafai ona tatou faapea e aveese le ita ma tatou, e le feitai loa tatou, e sese le paneta lea e ola ai tatou. E oo mai le ita, e le mafai ona le paia tatou e le ita. A o le malo la o le agaga o le Atua ia te oe ma au, e ala ai ona tatou le faatinoina ai ia le mea e tau o le ita. Ina ua 33 minute e tea ai le itula e 7. Na ou matamata i le taaloga a le under 20 po o le under 18 lakapi. Lea la tatou amata atu i mea o lakapi ma lakapi Samoa, ia ma le lakapi a le tatou atunuu, ma le faaletonu tele o lo o i ai. Lea foi ua maua mai tala, le gata i le lakapi, a ua oo foi i le au soka. Ae oka ni tupe! Oka ni tupe, ou te ofo Samoa i le mea o le tupe, faitau miliona tupe o lo o faamatala mai, lakapi, soka, soka, lakapi, lakapi, soka. Ah, sole. Oka ni tupe. Fai o le lakapi a o le soka. O le a le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu alii? O le mea ea o le tatou atunuu ua taaalo tagata i tupe? O le mea ea o le tatou atunuu ua i ai ni sefe tupe a le tatou atunuu? Faitau miliona. Lea foi ua ou faalogologo atu i tala o le soka, tuli lea, tuli lea, tuli lea. 4, 5, 6, 7, 10. Oka. Ioe, e tatuli e le lakapi coaches, ae tatuli e le soka CEOs. Faamavae, resign, tuli. Ioe. Le a le mea o faapea ai mea a le tatou atunuu? Ioe. Ae tai fia miliona ia e alu i nei mea sole. Afai o le faiga tuu ngā paupau o le faiga taaloga. Ae ave safua tupe nga e faaopoopo i le tai miliona e ave e sili atu lena. Pe a gaoi tagata o lo o faia nei mea. Sole. Ua matamata la i le taaloga lea lea na fai i Niu Sila. Ia lea la tatou tilotilo ia la tatou faitauina o le future Manu Samoa ma le future All Blacks. Le mea tonu lava la lea e fai atu ai, ma le manatu foi lele fai mai e tatou i Samoa i le 15 lava ia, tatou te le iloa po o le a le taimi e mafai ai e le tatou atunuu. Ioe. Especially the 15 aside. Na fai i totonu lava o tamaiti e develop mai totonu o le tatou atunuu. It's tough. E le faigofie le 15, e mafai e le 7, e le 7 side, but not the 15. Aisea, e fai si ou, ioe, leaga o le 15 e tele lona aafiaga, mea tau body contact ma le mafaufau. Ioe. Lea la na ou matamata i le taaloga lea. E ala ona tele au tala i le mea lea. Ua ou nofonofo lava i le taaloga lea. And then I pictured myself, myself lea tautala atu. Ioe. Ua ou picture i le taimi lea, leaga o le taimi tonu lava lea na matou, na ou alu ai i Niu Sila, I was the youngest of that team, the under 18 a Samoa in 1978. I was 16 at the time. So I looked at it myself, na ou tilotilo i ai i le mea lea. 91 points, Niu Sila. 91 i le a, i le 5, tasi lava le sikoa a Samoa. Fea, anafea le taaloga na? I think, ioe, the day before yesterday, I think. Afai o i ai ni tama lakapi i le taimi nei o faalogologo mai, ni aualii ia, o tama ia na matou o i le 1978, Taufusi Salesa, Maiuu Fuimaono, Ropati Tafunai, o Isikuki Punivalu, o ai isi, Alatimu, Alatimu, o ai le aualii na matou o tele i le taimi lena, o Alekana, Alekana Leaupepe. A ou tilotilo nei la i le under 20 lea, ma le te iloa, na matou ueaina foi le uniform lea. St. Stephen's, St. Paul's, Kelston Boys High, top college a Niu Sila. Na ao ai le matou fua i le taimi lena. E moi lava la e le o le au o le All Blacks, o aoga tetele ia a Aukilani, tele na fili ai tamaiti o le All Blacks. E leai ma se au o au aoga tetele ia a Niu Sila, na i lalo ifo o le 20 matou ai. Ioe, ae na matou faiaina i aupito sili ana leaga. Wesley College, pau lava lena o le matou faiaina. Ioe, aisea? Ua i ai le manatu mama i le matou au. So o le uiga la o lea ou te taumafai e faatusatusa le matou taimi ma le taimi lea ua matamata atu i le taaloga lea. Ae sole, mataga ia sole, mataga tele. A lea tatou te vaai i ai o le future All Blacks. E le mafai foi la ona tatou tilotilo i le taaloga lea, tatou faapea foi lea, e afua mai i, e mafai foi ona tatou faitauina e afua mai totonu. But I don't think so. Ou te tilotilo ia i latou na tapenaina. A o lea la na aumai, o le tagata na coach ina le au Amoa, lea na siampini i le au a. Afai la o le standard lea o lea e i ai le lakapi first 15 a Samoa, ia lea la ou te fai atu. 30, after, ioe, more than 30 years ago, lea ou te talanoa atu ai, 1978, na matou faasaolo ai le under 18 a Samoa i autetele aoga a Niu Sila for the very first time. Lea a o i ai nisi e latou te molimauina lau tala lea e fai atu, 1978. Ioe. Leai se au tele, o Glen Graham, Saint Paul, Saint Stephen's, o aoga tetele ia Aukilani ma aoga i lalo i Wellington, leai se auau ia na ola ia matou. Ioe. O i ina le fai atu ai lau tala, o i ina na amata ai ona siitia le lakapi a le tatou atunuu. Ou te le, a lea ou te fai atu lau tala. Pe fai mai lava la isi aualii ia i ai, a o i na amata mai ai le... Ioe. So, ua ou matamata i le taaloga lea tala atu ananafi. Sole. ese le makaga o le taaloga sole. Na ta faapea ta ita i le amataga o le taaloga, o le alu atu loa le attack malosi lea na alu atu ai. O le alu atu na uma le 5 minute, ia faasaga atu loa le under 18 po le under 20 a Niu Sila. Ia matuai pole faalelei a tatou tamaiti sole. 91. 91. Na ou ta le fia matamata lava. Ae na ou tilotilo i le half time. Po o le a se adjustment. O le a se adjustment a le a foi. A le coach, po o coaches, a le tatou under 18 po le under 20, e fai ina ua uma le afa. Ae uma ane le afa, leai ma se adjustment. E le o le adjustment foi e players, game plan. Ma le upu e ave e adjust. Te te roa, e o faatasi le fitness ma le mafaufau. Mea taua lena. A o le mea na ou matamata ma ou faitauina, oki le mafaufau, faiaina le mafaufau. Na 30 loa ai i le leai, pau lava lea o le mea e fai. Ta toe vaai lakapi i aso ia o le a, pei o le mea o le taofi pasi. Ka ke kilokilo totoa e oo i luma le forwards oka le makaga sole. A o faalogologo mai le faiaoga, faalogologo mai foi le tatou lakapi Samoa. Kapega aua ka mai ki e langa o i, ioe, lea ou te fai atu le tala. After our 1978, o i nā na sui mai le lakapi Samoa. E moni a lau tala le fai atu. Moni le tala lea ou te fai atu. Ioe. A o i ai nisi o le matou tamaiti aoga lea na matou o i le 1978, latou te ioeina lau tala le fai atu. Ae se vaai la le mea lea ua toe oo i le lakapi a tatou. Tamaiti aoga. Le ata la lea na tau mai le au le ata, le ata la lea, e tele na o atu fia malolosi, fia fufusu, faaali le mimika vale o tamaiti, ae se vaai la le results lea ua tatou vaai ai. Ioe. O lona uiga, it's a team work. Le gata o tamaiti taaalo lava ia, o latou matua. O latou faiaoga, o faleaoga, o aoga, o faiaoga, o matua o tamaiti, ma tamaiti themselves. It's a team work. Repeal the city. Repealed. Tagata uma. Ioe. Aua nga le malovale femitai ua piki le under 18, ae o aku faapea se vaai la i ai. Tou te o o le future, o le upu e faaaoga o le manu Samoa le lumanai. Taaalo ma le All Blacks i le lumanai. A se kilokilo i le mea e tulai mai. O ai o kilikiki, o ai o peisipolo mea. 90, o fengi ai, ka ke le o koe whaamanga koe koe oo, au lakapi e le tatou atunuu, mai e tamaiti laiti e tau i le autele. Ua ta manatu e le tatau ona toe oo ni ai o ni taaloga faapea. 91 i le 5. Ai ia o le alolofa o Niu Sila na faataga ai le tatou au, se i kolosi le laina. Coaches, o le tapenaga, tou te iloa le mea taua. Tou te iloa, tou te iloa coaches lea la ou fesoasoani atu pea. E moi ua leva ona ou alu ese ma lakapi. E leaga e i ai le meaalofa faalakapi i lou mafaufau. Taua ia o le mea lea, o le stamina. Ioe. Taua e te le fiti loa, maumau le taimi. Ae tusa foi pe te fiti e kea mai le lagi ae kea i luga lou ae alu atu i kona malae na o le taxi a lau mea e fai, e leai se mafaufau, e le umi lava ae vaivai. It's all about here, mafaufau. E oo foi la i mea o coaches, e faitau lelei e le coach mafaufau o ana tama taaalo. Mea na e vaai nei i au taaalo fafo nei, e le gata o le au taaalo, coaches, ae i ai ma le fomai o le mafaufau. Tala moni lava le tala lea e fai atu. Ioe. Leaga e tasi le mea taua, o le tagata e na te tuleia faa le mafaufau le mea o le tagata taalo. Ae vaai nei taaloga i le Olympics, taaloga siisii, taaloga o isi ituaiga taaloga uma, taua ia o le tagata e na te tapenaina faa le mafaufau. Ioe. Mea o lea, o le concentration o le tagata taalo. O le isi tagata taalo, E oo loa i le po just before the game, o le isi tagata taaalo, o lana taimi, e le gata o le taimi malolo, a o le taimi lena o lona mafaufau e concentrate ai, o le a lana mea e fai i totonu o le malae. Le a lona sao o le a fai to his or her fellow players. O le a sona sao e fai i le isi iana, leaga e fai loa ia ma dead meat o se au. Useless. Te le popole e oo foi i coaches i au ia e tulai mai le taimi nei. Coaches 15 ma 17. Aisea, le lau fai atu, o lau challenge. Ana nofo i Samoa. O foi la se tagata e finauina le coach o le au o le atunuu. Leaga na ou sau nei faaauau lau, ioe. Oo tamaiti e toalua o lau faafaiaoga i nei Amerika, i le Eagle America. American Eagle. E i ai le potential i lou tagata lea e tautala atu. Ana ou i Samoa, tele foi lou tulaga i le head coach a le autele le Trust me. A ou vaai foi la i foliga faa-coaches ma latou mea o lo o tulai mai i le taimi nei, ia o lena. O le coach numera tasi ia te au i le mea o le tapenaga o le tagata alo, leai se coach e olua ma le tagata lea ou te talanoa atu ai, Seiuli Paul Warwick. O le tapenaga o le mea o le stamina o le tagata taalo. I le mea o le physical ma le maatalanoa mai tamaloa na i le mafaufau ia te oe before the field. A te le i, e tapena e le tamaloa na le mafaufau. E sink in i lou loto le talanoa. Ioe. Moni. E, o le, e, e tele ia o le meaalofa o le tamaloa lea. Ma ou te nofo, ou te oti ma au mea ia. Rugby is game of tactics. E le faaaogaina loa le mafaufau. Mea la na ala ai augata e te koleni. Ioe. Mea na ala ai e paia e te koleni, oki i luga i i. E oki i le faiai. A e alu foi la i le malae, tusa pe ke fit e tea mai Iesu lou malosi lau fit na i ai, mea tau fitness. E le faaaogaina loa i i, e ke taxi, taxi, taxi solo i totonu o le malae, uma lou malosi, leai se paupau o faia i totonu o le malae. O lona uiga, o le combination, ia i ai le stamina o le tagata taalo, o le chemistry o le tagata taalo. Taua ia o mea ia. E faapefea ona pia le chemistry? Faapea, faapea i ou talanoa atu i le chemistry, faapea o le chemistry foi le mataupu, leai. O le chemistry e pia o le tagata taalo, e, ta, e, au, e aofia atoa ai le tapenaga o le tino, nutrition, o mea tau meaai, o mea tau training, mea uma e te nofo i le taimi e te malolo ai, meditation, meditate ai le tagata taalo. Taua ia o le mea lea. E le na o le piki loa oe fai oe ma tagata taalo. Na e alu atu loa lea faapea, oh, I'm a Manu Samoa player. Thank God lea ua ou i totonu o le, o le squad. So le leai. O lau tapenaga individually, you don't have to depend on coaches. You got to spend on, you got to depend, rely on yourself. O le coach, na o totonu lava o le malae. A i ai foi se taimi i fafo mai le malae, but o le 80% o le tagata taalo, is on himself or herself. Mentally, physically, spiritually. Aua ne i galo, o le Atua e ou le malosi. Fai se tatalo. Faalagolago i le Atua e ou le malosi. Ioe, combination o mea uma. Mea na tau o le chemistry. Ia ua ala. Ea. Seasea tatou faalogo i le mea na i au taaalo o le tatou atunuu. Ioe. Seasea e faalogo i le mea na. Faafefea na build le chemistry o le tagata taalo. Ia. Coaches, tilotilo i le mea lea. Se ua ou ita i le taaloga ananafi sole. Ua ou ita i ai, ka ita i, aisea? Na ou faatalitali i le half time o le taaloga, po o le a se adjustment a le coach, po o coaches. Ae sau le, le, le second half. Ah, Ugly. Ioe. But o lau challenge lea. Coaches, seven aside. Leaga lea ua fai si leva ona ou tuua le atunuu. But I'm challenging you. Ana ou nofo i Samoa. O le isi tagata e finauina le head coach a Samoa. I'm telling you the truth. E oo foi i tagata ia coach e po o a Manu Samoa i taimi nei. E ese lau taalo, ese lou mafaufau e faatinoina ai le tapenaga o le tagata taalo. Leaga o le tapenaga o le tagata taalo, it's not only inside the field, everywhere. Ioe. Ou te luia coaches a le tatou atunuu i mea ia. O a levels e oo i ai tatou? A le oo la i le level 3, faafefea ona tupu le mea? O lea ou te fai atu. Po o ai foi e fai mai, lea ou te fai atu, tele lau meaalofa i le mea lea. Ioe, mea tau coaches. O le coach lelei, e le gata ina tapena le tagata i lona physical, a o lona mafaufau. A i ai le taimi o le coach e faafesagai ai, one on one with all the players. Talanoa, faa le mafaufau. Te iloa a tago nei e matamata vili o so taaloga ia. Focus lau vaai i taalo. Ia, o taaloga a le atunuu nei, e uma loa se taaloga, e i ai le vaega o lakou training. Mataulia, ia, pei o lea e pei la o le football. E uma loa le taaloga i le Aso Sa, po o le aso, le a lava le aso, e i ai le session a le auvaega e o ai i totonu, na o le makamaka video lava le mea e fai. O le session na e toe study ai mistakes. O le faamoemoe, ia toe o atu i le isi taaloga, ua latou tilotilo le mea e fai. Mataulia lea foi le tau a outou le tau ai le mea o le taaloga foi le toe replay mai le systems ia, e fou uma, e afua atu i fea, e afua atu i le lakapi Amerika. O le tele, o mea oo foi mea nei o coaches. E oo foi i le tapenaga o le IRB. Tou te feita i lau tala lea Niu Sila ma Ausetalia lea ou te fai atu. O mea uma e alu atu i totonu o le Malo lenei. Le tapenaga o le lakapi faa-Amerika i inei, o ana ioe, i totonu o le faaaogaina o le TV ma le faaaogaina o replays ma mea uma faapena. Ou te alu ese ma Samoa, nada. Leai se mea faapena. E fou uma mea ia. Ou te alu ese ma Samoa e tasi pea le coach na o le head coach. Ua nei, e faatupu, faatupu mafaufau taaloga Amerika i le lalolagi. Ma e fua lea tou te vaai ai i taaloga tetele o le lalolagi. Ea, o ai e dominate? Dominate e le atunuu nei. Aisea? Ae vaai nei i le fuaitua o Amerika i le tapenaga o tagata taaalo, e tele atu taimi e lecture ai le coach faa le mafaufau. E tapena, le mea lena e ala ai ona ou taua le mea o le chemistry. E stamina o le tagata taalo. Mea foi na e tuai lava ona oo le tatou a foi, le tatou au taaalo i luga i mo mea o taaloga tele, not so much o le tele o se atunuu. Tusa po o le a le laiti o islands o tatou, ae a well prepared le au taaalo, le i ai a send mai nei la tatou au taaalo i fafo e train atu ai, lena. E tasi lava le taaloga na ou te vaai atu, na ua latalata i na o le au siisii, ae vaai foi la i ai. Le tala lea na ou faalogo atu nei, o le tamaitiiti lea na hope Samoa e sau e na te mauana le, mauaina le gold medal o le weightlifting. Na te le i maua ia lea, lana sii na sii ai isi atunuu. O lana sii muamua na faaletonu ai, e le i oo i le mamafa na sii ai i isi atunuu. Aisea le mafuaaga? Mafaufau. Fefe le mafaufau. Tatau la ona toe tapena i ai le alii o Tuapepe i le mea lea. Ioe. Ia pei la Tuapepe o lona tamā. Ioe. Leaga o lea ou te talanoa atu i le tamā o Tuapepe, Jerry Warwick. E le i oo la i ai eseesega na o lau vaai ia Tuapepe ma lona tamā. Tapenaga o le tagata alo. Tele le taimi o Paul Warwick i le siisii, nai lo le lakapi, a o le tamaloa lea, na ala na sui lana taaloga i le siisii, ona ua lavea le spine, na fai mai le fomai e le ola. Ae maua atu e le fomai, maua atu ua minoinoi lima na faasa. Le history lea o le tamaloa lea. Seia oo ina alu atu le fomai, ua migoi. Ae na lavea le spine i le lakapi. Seia alu atu le fomai i le isi aso, ua nofo i luga. Faasa le fomai ae alu atu lava. Seia oo lava e alu atu le fomai e siaki lona potu, ua fai mai press ups i totonu o le potu. O le tagata finau. Alu atu loa laia lea, ina ua malosi le tamaloa, ua le toe mafai ona lakapi, alu atu loa alu atu pule i Avele, i le taimi tonu lena o au i totonu o le aoga. Ioe. O le tapenaga a le tamaloa lea o le first 15 a Avele, seia oo lava ina tua le au i le 1978 i Niu Sila, e le i faigata i au tetele a kolisi maualuluga a Niu Sila na beat le au na tapena e le tamaloa lea. Mo ia lau tala lea e fai atu. St. Stephen's, St. Paul, St. Paul's, Kelston Boys, Auckland Grammar, o aoga maualuluga uma a Niu Sila, beat, we beat them. Ae le i lalo ifo le 20, 30 ai. E afua i se a? O le tapenaga o le au lea e le tamaloa lea, e ae i luga o le, o te fea HIV, koleni, e alu atu ai i lalo i i le falesa o Apia, tau i luga i le mea e gata ai le aega HIV. A e tau telegese lau savali, lau, lau, lau koleni e soasoa atu oe e le loli e tamaloa. So e te alu e te tago e faaaoga lota mafaufau, pe faapefea ona reach ina luga. Long distance. Uma i ina toe omai i le weight lifting. A o le mea sili lava ona tafaatu ai, o le mea o le 4 by 4, 400 meters, ka i tolu le, ia, tuuga. E o atu lava la taalo, mea fua autetele ia tama taalo. Mea fua. E oo foi la ina oo mai le autele a Samoa, faapena. Ioe. Ae o le tala sao, o le tamaloa foi lea, na vave ina oo le tatou autele, le manu Samoa, ina ua amata ona avatu tama i fafo. Tamaloa lea na amata mea ia. Tele lau talanoa i mea ia, tilotilo coaches a le tatou atunuu. Aua le tele tatou ia short sprints ma mea o, ia, ma, ma, ma drills foi ia, o mea na, e le buildinga ai se stamina i mea na. Not even a chemistry o le tagata alo. Short sprints, drills, mea uma faapena. Ia ma, ma, ma ball works ma mea faapena. Ia, o mea na e fai, mea na, ina ua, ua uma na tapena ia le long distance training, ua i ai le stamina e tama taalo, e faatino ai mea ia. E le mafai ona faatinoa ia drills ia ma mea fai, pe a leai se malosi e faatino ai. Ua umi lau talanoa i le mea lea, a o faalogologo ni coaches, so le oki le mea. A sau la se isi e challenge au, ia lena, e challenge unga. E ese lava le tou o i le taimi o le World Cup, timing, ua outou lucky. Ua outou lucky i le taimi a outou fetaui ma le taimi o, o mea ia. A o lea ou te challenge ina outou. Ioe. Lea ou te challenge ina outou i mea ia. E leaga tapenaga, oki tapenaga. Ioe. Se ua le, ua le vaai le mea foi lele vaai mai o aku kama ma, ma aku. So le, se le o keuga mea, e le o keuga mea ma e faapea o viiga mea ua i luga i le au ma le a ma le a. A lea o le a fai atu lou frustration ua ou ino ino lava i le taaloga lea alo. Lea faatoa avatu sao lava lea o lou manatu. Ou te ita o le performance. A fai atu la sau tala, I was there. Ioe. Ou taalo, ou nofonofo ma ou matamata i taaloga a tamaiti i lou age group lea i totonu o eleele o Niu Sila. Kai ka sole. Ioe. Ia. Koe faia. Lakapi Samoa. Lea la ua sau le tala o le a fai le fono a le Lakapi Samoa i le masina fou e sue ai tofi. Ou te fia ata la. O lea faapea mai le tala. Ioe. Fono le Lakapi Samoa i le aso 28 Novema, next month. E folasia ai le lipoti o tupe, o ana tupe o le tausaga 2023. Ma saili ai tofi fou, o le tala malie la i lau faalogologo. E saili ai tofi, ona ave lea i le laulau o le Taitaifono, meaning, e sue uma mea uma, talanoaina le Tala o le Tupe, ae le sui atu le EPA. Tou faafofoga Samoa. Sue uma tofi, talanoaina le Tala o le Tupe, na ave lea i luma o le Taitaifono. Upu na sau, lipoti na aumai. Sue tofi, na ave lea i le laulau i luma o le Taitaifono. A o ai le chairman, o ai le Taitaifono? Tuilaepa. Ua silasila la tatou Samoa i ai. O fea ni mea ua faapea i le lalolagi? Talanoa le Tala o le Tupe 2023, saili tofi o le tausaga le a sau ma le lumanai o le Lakapi Samoa. Na ave lea e tala i luma o le laulau a le Taitaifono, leai se faaupuga faapea e talanoaina ai foi ma ua avanoa ia le ofisa o le Taitaifono mo ni tusi valaaulia. Ua a la Samoa? Ma o le alamai lea o le lakapi a le tatou atunuu. Taua e le Minisita o Tupe, 650,000 a miliona, 600,000 a tupe e ave i le Lakapi Samoa every year. Ma tupe faitau miliona e aumai e totonu o le IRP. O le fesili, leai se tala o le tupe a le lakapi. Ia vai lea faatoa tatou faalogologo, lea faatoa fai le tala o le 2023. Ioe. O le a le tulaga e i ai nei ituaiga faiga faapea? Lakapi Samoa. Ioe. Lakapi Samoa. Is there anyone have guts to tell this man to step down? Lakapi Samoa. Anybody? Knock, knock, knock. Anybody? Somebody. Please answer me. Is there anyone have guts to tell this man to step down from the lakapi a le atunuu? Hello? Anyone? Is there anybody there? Sue tofi, aumai le tala o le a sue tofi. Talanoa le Tala o le Tupe 2023, na ave lea i le laulau a le Taitaifono. How ugly that news to my ears. Ugly. O fua uma ia, fruits ia, tupe e tele o lo o saoloto ai, kalo fai lo ka vaitaimi i le lakapi a Samoa i le kaumafaiga mai o le iuni lakapi sole. Talofa e i nai tuaa ua mavae, Alan Gray, Laulu, George Meredith, Paul Warwick, o i latou nei, ioe, tele na faaaoga o latou tupe tapena ai. Ae a le aualii o tulai mai le taimi nei? O ka ni tupe talanoaina sole. Ae tou te iloa le lakapi a le atunuu. A na leai le uluai polokalame na faia e Seiuli i le avatu o tamaiti taaalo i fafo, lea na alu atu ai le alii o Fats, Peter Fatialofa i le amataga, ma isi na o atu i lou vaitaimi tonu lava, Michael Jones, Peter Fatialofa, a Faleu, Peter Nini, Jack Hutch, i latou uma nei sole, le galo ia te au. O polokalame na vave na up le lakapi a le tatou atunuu. Not so much from, ioe, tatou lava, aisea, financially, a ua ta faanoanoa lava i lata faalogo atu, la a sui tofi, la a talanoaina le Tala o le Tupe 2023. Na ave lea i le laulau a le Taitaifono, e faafefea le Taitaifono? E leai se isi e aveese le leo se i sui ma le Taitaifono. Tuilaepa, a o e faafogafoga mai, you will be the man of honor if you decide yourself to step down from the lakapi a Samoa. 34 tausaga, 32 or 34 years in the lakapi a Samoa. It's going down, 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 down. Tuilaepa, afai e te alofa i le lakapi a le atunuu, alu ese. Alu ese nei loa ma le lakapi a le atunuu. Ave se avanoa e faasalalau ai lou avanoa. Ioe. Malie lou loto. A e alofa ia Samoa ma lana lakapi. You gotta go. You gotta leave. Please. O le a le tutoatasi o le lakapi a Samoa? Afai ua le mafai e le tamaloa lena alu ese, le a la se faiga o le mea a tatou Samoa? Tuu ai lava faapea. Tuu ai lava faapea lau Afioga i le Minisita. La tatou o ai lava faapea ona o lea, ioe. Tatou o ai lava faapea. Oe le tamaitai, oe le alii Minisita o taaloga. Ioe, ma le fiafiaga o tagata Samoa, le uiga o le igoa o lau Matagaluega. Ka oko ai lava faapea. Lau Afioga i le alii Minisita. Tatou o ai lava faapea e le suia lau, ia le Taitaifono. E ke, o le a sau vaai Minisita i le 32 tausaga. 32 or 34 years. Minisita. Tuilaepa lea tautala atu. Tatou o ai lava faapea. Lea ua malamalama le mataupu ona ua tumaoti, tutoatasi le lakapi a Samoa. Ae a faapea la le goto ai o tupe ma faaiuga le lelei ma galuega le fetaui i totonu, tatou o ai a faapea, Minisita, I am talking to you. E i ai se isi faiga e fai ai? Minisita, e i ai se isi faiga e fai ai? Ua ou talanoa atu, leaga o lea ua aumai tala mai lo tatou atunuu e usuia le fono, o le a usuia le fono a le lakapi Samoa i le aso 28 o le masina fou Novema. O a aiaiga o le fono e talanoaina ai le Tala o le Tupe i le 2023 lea faatoa talanoaina, ma sue ai ni tofi fou. Listen to me please. Sue ai ni tofi fou o le lakapi Samoa ona ave lea i le laulau a le Taitaifono. Therefore, e le suia Tuilaepa. How do you feel, Mr. Your Honor, Minister of Sports? Listen to me. Consider se tuualalo. Ioe. E i ai se reconsideration a lau Afioga i le alii Minisita. Tusa pe tatou te vaaia pe tatou te faapea e le toe aiā le Malo i le lakapi a Samoa ona o le lakapi ua manino mea na, manino auofala. 34 tausaga o Tuilaepa i le lakapi Samoa. O le a le vaai i ai i le lakapi a Samoa? O le lei, Your Honor Minister. Le la focus ma target lau talanoa i lau Afioga i le Minisita o Taaloga. E i ai se isi e i ai se lototoa e talanoa ai faale-taitai o Samoa, aua pe fai mai, e mafai ona talanoa atu Tuilaepa, e moni ua tumaoti le lakapi. A ia e manatua foi Tuilaepa, a masii le au i fafo, e le alu o se au a le lakapi Samoa. E alu e a? E ta le vii o le tagavai o Samoa. E tau uma ai Samoa. A tau Samoa, Samoa atoa. Mai ai Manua e tau i Falealupo. Leaga e le o toe itemize le Samoa i Sisifo ma le Samoa i Sasae. Samoa o le Samoa. Ua taai faafala uma atu ai Samoa o le Samoa. E le laitiiti la le matafaioi e tele. Tatou o ai lava faapea. Lakapi Samoa, lau Afioga i le Minisita, tatou alu ai lava faapea. Faafofoga mai sa matou tuualalo, ioe, o le tagi a le pumate. Faamolemole. Ioe, po o a aiaiga faale-Malo, faale-kamupani tumaoti. Malie, e i ai le right a le sitiseni o Samoa e avatu ai se tuualalo. Ia manatua, a oo ina masii le tatou au, e leai se vii na o outou. E leai se vii o le Palemene Samoa, na o le Palemene. E leai se vii o le lakapi Samoa. Samoa tulai ma si vaai. E le o fai mai, lakapi Samoa. Ia, e fai foi la ia. Savai'i sa... Leai ma se upu a faapena o se pese. O le a? Samoa tulai ma sisia lau. Vaai, se le manino a. Tatou o lava la faaleiloga faapea. Fai le fono, fautuaina le fono lea o le a fai, sui ma le Taitaifono. Sui le board, malilie nai au uo o ia e saofafai i totonu o le board. Malie, tusa pe mamae a tatou faigauo, o upu o le alofa le fai atu i ai. Pe moni lava lau galuega o lo o fai po o e moni, o lena e sao lava, sao ai pea oe. A o le fautuaga a le atunuu, malilie, o ese. E te le tautuaina ni atua se lua. Lava oe i le Palemene. Ioe, uso, na e te faafofoga mai ia te au. Si au uo, si ou uso peleina i le loto. Na e te silafia. Seia vagana, ua le toe filifilia oe i le itumalo, na e toe sau lea tapena. O oe la i oi mata o le atunuu i le lakapi, i le faiaoga, ua ou talosaga atu. E alofagia oe e Samoa. When you resign from that board, ua upuia ai oe tagata. Even though ngai ke faia le mea sao, ioe. A lea ta te talanoa e te le fiafia i le Taitaifono. Ioe. And faitau a Samoa ia, it's including yourself. So please, my dear friend, my dear brother, remove yourself from that board. Aua ke ika ia. Ioe. Pena. A le upu foi lea ia te oe Tuilaepa. La mea kou te le alolofa ai. Tiga na tou faalogo mai i le faitioina o outou. Ae leai se mafaufau faapea e te give in ia ma e alu ese ma le lakapi a le atunuu. E te fia vaai i le ai o le under 18. O le a se kou vaai i results? Kou ke pisa i results. This one is recently, it's ugly. Ugly. It is ugly. Tuilaepa, I am begging you. I am begging. Ioe, ua taai oi atu. Alu ese ia ma le lakapi a le atunuu. Sue ai ma lou tofi i faamolemole. Afai o oe o se tagata toa, alu ese ma le lakapi a le atunuu. Afai ua faafaigata oe na alu ese ma le Palemene o Samoa, ia, faamatagataga ia ma le lakapi a le atunuu. Uu le Palemene, uu le lakapi, o le a le isi mea e te le i uua? O le a le mafaufau o taua? Fai ma le atamai. Fai ma le atamai. E aua le fai ma le faafiapule. Ioe. Na ua oo mai loa laia lea i mea ia. Vavao le atunuu. Ioe. Sao Galufatia, e le o toe pule le Malo i lana aulakapi. But the thing is, a tauvale, a mataga la le au o le atunuu ma i ai ni mea tupu mai le au o le atunuu, o ai e tau ai? E tau ai le lakapi Samoa, e tau ai Tuilaepa. So that's the thing. That is the main thing, the main concern. E le tau ai Tuilaepa. Le 91 le na fai ina i nei le tatou au. O ai e tau ai? E tau ai se lakapi Samoa. E tau ai se under 18. So le mataga atoa i le lakapi e le atunuu ma Samoa atoa. E ula i ai le lalolagi so le o ai o a ni pei ni ai so le ni a. 90, 91 points. E talia e tatou Samoa ituaiga mea. So lea ou te le talia e au ia. Aisea? Ua leva le lakapi a Samoa e le tatau ona toe oo i ai ia. A kou mai nei tala'i mai kou lakapi kou coaches. Look at this. Yeah. Aua le toe talaia ni tou coach ma ni tou lakapi, se i tilotilo i ai i mea ia. Sole! Tuu ia ngā lakapi aua le toe faia ma ni mataga o le mea. Tele tupe leiloloa, mataga results. E faafefea ona fai le mea a tatou? Ioe. Ioe. Coaches. Se a le tatuli ai foi sole outou sole. Ua leva ona tou nonofo i totonu, lea ua uluia atua outou. Ioe. A le toe tatuli ai foi outou se vaai i nei mea. Ua leva ona tatau ona lelei results. Tatou faiaina, faiaina finau, faiaina i le a? Close points. E le o le toe finau ua uma taimi. Ah, no, for timing is very important. Timing. Ua tatou le toe oo i le taimi ia. Ioe. E ala ona faapea, le faaaoga tatau tupe e develop ai le lakapi a tamaiti Samoa ma le tatou atunuu. Totogi lelei tama taaalo, ona fia taaalo ai lea o tupe, o tamaiti e taaalo mo le igoa o le atunuu. Ae le o le silimua na tafolo e outou tupe, a tou tafolo mea malo. Tou aia tupe, ae le ave totogi ai tama taaalo ia lelei e results. Totogi lelei coaches, totogi tama taaalo, ae aua tou te faaaoga tupe. A lea ua tautino le Minista, 600 mo, ioe, mo tupu i le tausaga yearly e avatu i le lakapi Samoa plus the IRP. O fea la o ave i ai nei tupe? A o lea e faitio tama taaalo, e faitio faiaoga, aisea? Le lava totogi. Tuu ia ia mea. Ioe. Ia le tagata lea e fai mai, Sao, e sao Galufatio. Sao. A o le a le umi e toe tapena ai se isi au a Samoa ia? Ma se iuni lakapi a Samoa ia, e ese mai le lakapi lea ua, lea ua tatou vaai o le lakapi sailele. But o le challenge, o lea ou te avatua o le challenge le mea lea i lau Afioga i le alii Minisita. Ioe. E leai lava se isi e fai atu, Tuilaepa, a tauvalea mai le au i fafo e le se au a oe, e le tau ai le lakapi Samoa, pe tau ai Savaii, pe tau ai Upolu, pe tau ai Manono, pe tau ai Tutuila, pe tau ai Manua, e tau ai Samoa. Leai la se fatu se tagata Samoa e fai i le mea lea. Ia lena. Ua oo mai loa la ia le i le mea lea o Samoa. Si le vaega lea na ou fai atu ai. Talofa e ia Samoa. Galo tapenaga o le aso faapitoa i le fanau. Ua alu taimi i le tapenaga o lenei fono. Ioe. O a tapenaga a le fanau? Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. O isi faanoanoaga tele lea i nisi o Ekalesia. Na ou le talanoa ia au ia i nisi Ekalesia. Na ou talanoa pea au i lau Ekalesia EFKS. O i ai ni Ekalesia EFKS i Amerika e le faia ni latou lotu tamaiti. Te talanoa fua i nisi Ekalesia EFKS Amerika. E i ai ni Ekalesia e le o faia ni lotu tamaiti. What a challenge. Aua tou te feita ia te au. Leaga o le uiga lena o le platform lea. Ioe. Ou te le talanoa i se isi Ekalesia. I am talking to you EFKS America. Ou te le talanoa foi i le EFKS. Ou te le talanoa foi i se isi Ekalesia. But I'm talking to you EFKS America. O i ai se Ekalesia e le o i ai se loto tamaiti talu mai tausaga e fia? O i ai. Hawaii, Amerika, o i ai. Afai o i ai, o le aoga la lena o le platform lea. Ioe. Ou te faafetai i si a matou faifeau ma le faletua. Toagaogao, toa tasi le tausaga, e le i atoa foi se tausaga e le i talu ona amata. Ae a le mea lea? O lo o galulue fitoitonu le susuga i le faafeagaiga ma le faletua e faaauau si mea sia e ui ina toaitiiti ma toagaogao. Ae a? O le feau faaauau le mea lea. Ioe. Le challenge lea. Afai o i ai se Ekalesia EFKS Amerika e leai sana loto tamaiti, e leai sana aoga Aso Sa, e leai sana autalavou, oh my goodness. Really? Oi ai. Ai ai. Fai lau tautua ma lui. Aua te ita. Aua le ita ia te au a ia fai maoga e lui. Pe toatolu, pe toafa, pe toalima ni tamaiti o se aulotu. Please continue. Leaga o le fatu na toto. Ia. E i ai le aso faapitoa e fai ai le molimau a tamaiti. Ia, e aua ne i gata, nofo i tatou ina ua faapea ua tatou omai i Amerika, Niu Sila, o Ausetalia, ona faapea lea o mea ia e gata i Samoa. Leai. A foi la ua oo atu i Samoa lau lui. A lau feau foi lea i le mafanau. So le o e ave a tou tamaiti i le aoga sa. Ka aoga e ave kou whanau le aoga sa. E le o le maua o le oa o le lalolagi. Tou faapea la ia lea o le manuia le mea lena. Leai. O le manuia o le iloa e le tagata le tupuga o mea uma. Ioe. Ae aua le maua manu o le Atua. Na faapea la ia lea. Ioe. Auoi ua ta manuia. Faasafua le mea. Faasafua i lea, o e ave a outou fanau. Ea, e lotolotoi i totonu o le galuega a le Atua, e feuluulutai ma isi tamaiti, ma isi fanau. Le mea na alai na faapea, a na faapea se Atua e saofai mai ma fai mai ia tatou, e le o oo i ni lotu, ua leva na faapea mai le Atua, sole, kou te nonofo lea i le fale, o e saili ni aulotu tou te lolotu ai. Ioe. E le tutusa lou tapuai mai na oe i lou fale. Oe miomio, oe miomio ma isi tagata, mea na tau o le kerisiano. Ioe. Oe tuufaatasi loto mafaufau ma aga. Aisea, leaga e feagai ai tatou i ina ma tagata eseese. E lui ai tatou i le mea o le a? E ese lava Samoa e feagai ma nuu ma afioaga. Tou te omai loa i fafo, e toso mai lava le mamalu o le tagata ia. E toso mai lava le tuiga o le tagata ia. E faigata atu lotu i fafo nei. Aisea? E eseese uma mea tatou te o mai ai. Tatou te, e tui mai lava le tuiga o le tagata ia. E sii mai ia, e taai mai ia le fala o le tagata ia. O le uiga la lea o le feau o le faatalalelei. Ea, e faatalalelei ai tagata uma, tuu lou maasalafa, tatou omai i, ea, ia tasi tatou. Even though e le tasi, but e mafai ona tau tuualalo ai le isi tagata. Ioe. This is my challenge. Ioe. Tatou Samoa, ia, o lena. Le, Ua ou vaai, ua ou matamata atu, lea ua i luga o upega tafailagi ia faigamalaga Faatuatua i le Atua Samoa tasi ma le vaega e puipuia le aiatatau a tagata. Ioe. O le mea matauina le mea lea e tulai mai, faafetai i le Atua o lea ua toai taunuu, lea ua taunuu i fanua ia le i laueleele o Ausetalia i Brisbane ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fofoga Fetalai, Taitaifono ma le mamalu o le Minisita. O lea ou te vaai atu e fia Minisita na e i ai? Pei na o le toatasi le Minisita na ou te vaai atu i ai, na o le afioga ia Faumuina Wayne Fong. Na ou matamata foi la i le manaia le tapenaga a le HRPP. Manaia. Ia te au lava ia, faafetai ia i latou le tapenaga. La e vaai mai le latou tapenaga i luga o le vaa. Ioe. Na ua fai le tafaoga i luga i Sydney, o Brisbane, ou te le iloa po o Brisbane o se city po o se state. Sydney e i totonu o New South Wales pe sao au. Sydney o le city a. Faasao mai au e tatou na nonofo i Australia faamolemole. Ou te le o manino po o ai le city a o ai le state, po o le state o New South Wales po o le state o Sydney. Faamolemole. E taua la le lau talanoa sao atu lava i le mea o lea ou te iloa ma faafetai i le tapenaga a Sydney mo le HRPP, o le latou tapenaga e o i le vaa. Faafetai tele foi i le tapenaga a Brisbane. A fua mai le malae vaalele seia pai i le Airbnb pei o i ina o lo o faamautu i ai, e tapena ai le latou, a la e i ai lava potu o hotel ma mea o lo o nonofo ai. E pei o i e fai ai le latou mea foi o faaaloaloga ma mea faapena. Ioe. Mautu le tapenaga. Faafetai tele. Faafetai ia Brisbane, faafetai tele ia outou mo le tapenaga. Ou te wonder, po o le a le vaai a Ausetalia, ioe, a taitai a Ausetalia. I le o atu a Samoa lea i ai, o le Malo ma le opposition, o atu taitai uma o le Malo, taitai o le Malo, taitai o le Itu Agai. Pe le o faapea ae taitai o Ausetalia, sole leaga le atunuu e feainai i o latou tagata. Leaga sole le atunuu e feainai i o latou tagata sole. Po o le a se vaai a taitai o Ausetalia? Aua o le mea manino lava, o la e vaai i ai taitai o Ausetalia. Ioe. Pe fesili foi, talofa e sole i tagata togi tax Ausetalia. Ia, faafetai malaga Elekana. Sydney o le city, ia lelei la, faafetai lea ua mautinoa. O New South Wales o le state. Ia, tai pei la o matou i nei o Long Beach o le city, California o le state. Faafetai tele. O lau, ua ou nofonofo lava la ma matau, ou matamata totoa, ina ua ou vaai i luga o le vaa ma le tapenaga a le a foi, a le hosting a le HRPP ma i latou foi, ioe. Faalagona lava lou loto fiafia, faafetai i mea ua mafai ona fai e tagata o Samoa. O i, o atu foi i luga i Brisbane, tilotilo i ai i latou. Ou te wonder lava, Po o a ni mea o i mafaufau Fiame, Laauli, Fofoga Fetalai ma latou. Po o a ni mea o i mafaufau o Tuilaepa ma taitai o le HRPP ma tapenaga a nai tagata o lo e ui ina ua tafaeseese mea e tautua i ai ma talitonuina, but still, o tatou o tagata Samoa i nuu ese, diaspora. Ioe. Se vaauta la i tapenaga, e le itiiti tupe ua alu. E le laitiiti tupe ua alu. Talofa e Brisbane, talofa e Sydney. Ioe. Ae o luga o le vaa, ua fiu e vaai isi tagata o le HRPP e le atoa i lau vaai. Ioe, na ou vaai ia Tuilaepa, na ou vaai, tailo toe o e silasila Samoa nei leaga e le i uma au o se na ou vaai, ou te le i vaai i le Sui Taitai o le Itu Agai. Afai na vaai, se i fai, na iloa atu e se isi, se i thump mai se isi faamolemole, pe afai na i ai. Ou te le i vaai ai i le sui o Vaimauga 2. Ia, ioe. E tele sui ou te le i vaai ai. Ae afai na e vaai ai te i ua misi lau vaai. Oso ane i le itu a le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na tau atu lau vaai i le Minisita, ioe, fia Minisita na ou vaai ai, pei uma lava na o le 10, 45 i latou. 12, Ioe. O le aoga o faigamalaga ia, Samoa, e le o mea tatou te maua mai i faigamalaga. O a ni faleaoga e maua mai e taitai o le tatou Malo, o a ni faleaoga e maua atu e taitai o Samoa i tagata o le atunuu o lo o nonofo i fafo mai ma Samoa, o le a se latou vaai i tapenaga? Aisea ua sagisagi ai faapea tagata? E le o mea la e o ma latou. Aua o le mea moni lava, a tatou o i le natura o mea, ioe, ae vaai foi la tatou i ai, a o tapena e omai i latou, e le savalivali mai, o la e o ma oso. Aisea? E taui le alofa i le agalelei. Ae fai mai lava le feau faale-Tusi Paia, vaai foi la i mea ia e te tago e tatou te tilotilo i ai, e ese le, e pei e contradict, e fai si eseese o le feau faale-Tusi Paia ma le feau faalelalolagi nei. Fai mai le feau faale-Tusi Paia, o le a le faafetai e maua pe a taui le alofa ona pe a faafetai ina ua alofa mai le isi. Ah. Le a se agaga faafetai tatou te maua i le mea lea? Tatou te faafetai atu ona o le mea ua faia e le isi tagata. O lona uiga, o le mea o le alofa fua, nofo nofo lava alofa, e aunoa ma se mafuaaga, feau faale-Tusi Paia lena. O tatou, vaai la i le mea lea ou te fai atu ai, o le omai a le HRPP la e o atu ai i Ausetalia, e le o savalivali. Na e o ma le mautinoa, e o ma le oso. Faapena foi la taitai. But po o le a lava mea ia o mea, o le fesili, o a faleaoga e foi ma latou? O a ni faleaoga o le a nonofo ma le diaspora? O le mea taua Samoa, ua tau fai o mai i fafo. Ioe. O le faatuatua i le Atua Samoa i lana tapenaga i le amataga, tapena ia totonu o tagata faamuli, tapena tagata o ese, diaspora. Tapena uma itu e lua, mai i le amataga. E le i tapenaina na o totonu, o le a foi le tau o tagata ia e totoe, tagata ia i totonu faamuli, faamuli mai le atunuu, ma le diaspora. Ioe. O le eseesega ia o malaga ia e lua, le HRPP ma le malaga a le FAST. E fou i le HRPP lana faigamalaga. Aisea? Na te le i tae, a foi o i le i ai le upu foi lele, na manatu māmā le HRPP ma lau le diaspora o tagata tataa. Na te le i amanaia le diaspora in the beginning. Ioe. Na te le i amanaia le diaspora i le amataga. A o le faataatiaga la lea lea foi, a le Faatuatua i le Atua Samoa. So e le fou la le mea lea o atu i Australia. E le fou, po o le taimi o taligamalo, po o le a le taimi, po o le taimi o le loto tamaiti, po o le a, na i ai i le amataga i lana schedule, right from the beginning. Ea, e amanaia le diaspora. E ala. Ia lea ua ou avatua le faleaoga lelei mo tatou. Ioe. E tusa lava la po o le a le tapenaga matagofie a le HRPP. I was talking about the quality and quantity. So faafetai HRPP. Faafetai Faatuatua i le Atua Samoa. They both have the qualities o le faatinoina o la outou taligamalo. Beautiful. Thank you, both. But the thing is, the difference is, o le mafuaaga, the motive, the motive, o le afuaga e faatupu ai ona asiasi. Ioe. O le a le mafuaaga na asiasi? O le mafuaaga le Faatuatua i le Atua Samoa, na omai i le amataga e aumai le faafetai i supporters ma le diaspora ma le faaupuga Samoa i fafo nei, matou te toe omai. Thank you. Here you are. You coming back. Ioe. E le o le, how sweet. Afio Faatuatua i le Atua Samoa. Beautiful, nice. Of your recognition, amanaia. E ese le matagofie o le mea o le amanaia. Ioe. Po o a tapenaga e gata ai tapenaga a le diaspora, accept it. Accept it. Ioe, talia ma le faafetai. A o le eseesega la na mea, ua tumutumu ai laueleele o Australia i o tatou tagata. New South Wales, Brisbane. Au fesili, au fesili Niu Sila. Sole, o ka o ni Samoa ua kumukumu ai lea setete ma lea setete. Lea aai ma lea aai. Ioe. Tilotilo ae ia le Malo o le a foi, le Palemia o Australia faapea, uee, so le i uma le taitai o le Malo ma le taitai o le Itu Agai. They are both here. What are you guys doing here in my Malo? Ah. Wa ko mea fai i le makou Malo, sole. Ah, lea ka penga le kaniga Malo au ko li ale ko ke ngei. Ioe. Both leaders. It's funny, Malie, Ioe. E malie. Aisea? Se o le kafi o lae. Ah. Vaai le luga o le vaa. Oka. What a quality preparation. Manaia. Nice. Ioe. Ioe. Ae le o atoa lau vaai i le Vaega Faaupufai. What happened? Ae vaai outou. Sa tatau na amata mai luga o le vaa. Someone, somebody, once ae leave ai le vaa ma le, ma le, ma le uafu po o fea lava na faaee ai le pasese, o i ina e tatau na amata mai ai le video. O le a? A o le i tuua le uafu, someone na te faafetaia le Atua. Ioe. Faafetai le Atua ua faataunuuina. Na alu ai loa le fanau, e vaai la i le mea na faaoo. Amata mai ai le pasi o le mea inu, pepese fiafia, sisiva. Ioe. O upu a le atunuu, e tua i fea? E tua i fea le matagofie ma le sisiva ma le onana ma le a? Upu na a le atunuu. Ae a i le isi vaega, tatou tifa atu i Brisbane, ia o lena, faafeiloai le tu ma le aga, tu ma le tootoo ma le fue, alaga, so le o nofoaga faikelo, o le malae vaalele, ioe, so o se tagata, ae ua lauga i totonu le matai Samoa. How proud o le tagata Samoa i ona taitai. Tatou oo i le fale faasau lea o le mea pueata. Leai ni fiafia ua faia mai. E le faamuamuaina le onana, ioe, a o se taimi e talisapaia e faafesagai ai diaspora ma ona taitai fai atu. Fai upu, fai tala, e mulimuli ane, faatino le fiafia. Ae se i tatou ane se i ave le faafetai i le Atua i maila e fia na o atu ai ma taunuu atu ma tau atu i fanua ma laueleele o Ausetalia. A, e matagofie. A, manaia. Ia, o se vaaiga lea, ioe, a le tatou polokalame i le pau lava sina, ioe, sole, o le a tou o atu sole faafefea loto tamaiti a le tatou atunuu alii. Taatia ia le tapenaga, aua e le o faapaole le tapenaga, ioe, o le taligamalo. A o faafefea o ave se upu faamanatu i le tatou atunuu, taitai o Samoa, tautuana Samoa ma le aso faapitoa o le fanau. Ioe, o manatua si mea lena. O manatua si mea lena, ne i pupū outou i le malaga atu i Ausetalia. E le o le fale o le Vaega Faaupufai le faamuamua. Ioe. E le o le o atu e faamalamalama Samoa HRPP, faamalamalama i le a? E le o le priority lena. O le a? O le lotoifale o tatou, o tatou fanua, o tatou aiga faamuli. O ave se upu faamanuia, ioe, i luga o le ea, ae tou te le i o atu. Ioe. Samoa le atunuu pele, tautuana ma outou le aso tasi pe le aso o le fanau. Ina ne i matele tatou i le feoai, ae le ave, ioe, se faamuamua i le atunuu. Ioe. E taulai le vaai ia Samoa ma lona lotoifale. Ioe. Ia, pei uma lava ua vaai atu e le i alu atu le Tamaitai Palemia. Ah. Ua i ai nai suiga, a o le faataliga mai o le Tamaitai Palemia, o lea ua ou faalogologo atu i nisi o polokalame, ia o le mea la lena na ou fai atu ai. E le o lilo le vaai a le Palemia a Ausetalia ma taitai o Ausetalia le agai atu o taitai o le Malo o Samoa. Ioe. A la lea ua maua le tala i le faasalalauga a le alii o turisi, Fonti, e faafeao e leoleo Ausetalia le taunuu atu o le tatou Tamaitai Palemia. Ioe. Aua ne i galo Tamaitai Palemia, taitai o le atunuu, ave se upu i luga o le ea e faa, i lo tatou atunuu, tautuana le aso e tasi, e tasi pe lava, le aso o le molimau a nai fanau. Aua ne i galo. Ioe. E auma sailigatupe. E auma le aso fanau. E auma le fale mo le faatuatua i le Atua Samoa. HRPP, e auma sa outou atu e toe faamanatu ma faasese le faalogo a Samoa i lena itu lalolagi i le Tulafono a Samoa. E auma? E auma ni a outou sailiga tupe? E sue i fea tou tupe? E sue i fea outou tupe? Ua i ai lo outou fale, ua i ai le Petesa. Ioe. Miliona na maua i la outou radiothon na fai i le tausaga po o le 2 tausaga talu ai. Millions, over millions, ua uma na ao le radiothon. E auma tupe na maua i le tipoti koko ma le mau tupe na lafo atu. A o lea foi ua uma ona tou o i Niu Sila, tou toe o mai i Ausetalia. Faatoa tapena nei ia mea ia. Lea ou te avatua le faamaoniga o lau tala, e fou a outou tapenaga. E fou ia te outou ona approach le diaspora. E fou. It's new to you guys. E fou. A le ala lea o le fou. Na outou fai mai, o matou o le autataa. And that is the fruit. E sao ai ma faamaonia lau tala. Ioe, e fou ia te outou le afea o le diaspora. Pe tou te feoai ala i le vaa, ma outou onana i luga o le vaa, a ia outou silafia, o le mea fou i le curriculum a outou HRPP. E le se mea na tou, e fou ia te outou. Le avatu o le tou vaega i Niu Sila ma le aumai o le mea tuai, o le mea na amata mai ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, e manatu le Samoa ua tasi, o le a foi o le tupe e alu atu i fafo, o le talitonuga o le Samoa ua tasi, o le diaspora na tua i ai Samoa i le taimi o le malosi o le COVID-19. Diaspora. O le a foi le tau o le tupe lea e alu atu i le diaspora? Ah. Le a foi le tau o le tupe lea e alu atu ia tatou lea o atu i fafo nei? E masani lava ona ou talanoa atu ai. Ah. Ina ua leai se tourism, o i ina na vaai ai ia le i taitai o le faatuatua i le Atua Samoa, talofa e, e faigaelo le taitai o le Itu Agai ia i latou ua taua o le diaspora. E faigaelo i ai, lea la faatoa toe omai nei, o le a? O le sala la a latou, e tele mea faigaelo, ae vaai loa ua toe avatu faatietie i le vaa. O le a la outou vaai outou supporters, faafetai i le fai mea sili. A ia outou iloa, na vaai maulalo la outou taitai, e aofia uma ia ma outou, e label uma tatou i le upu, ioe. O le a? Tatou e tasi le label, e label ai tagata tataa. Leai se aoga ia Samoa, ae ina ua oti le tourism a Samoa, o tatou na tulai mai e ola ai Samoa within 3 years during the COVID-19. Ea, e sao pe sese? Ah, e sao pe sese? E sao pe sese le tala? Ioe. Ina ua leai se tourism remittance came across, save you Samoa. O e fesili a mea nei. Fesili le taitai o le Itu Agai, pe sao lau tala le fai atu. E ala. Po o a vaa tou te o e ave i ai le HRPP, po pe ave i le vaalele ma le vateatea e o e fai se pati i luga o ao. Let me tell you, it's useless. It's useless. Tatou te olo i le upu na label ai tatou. Faafetai ia outou supporters i lo outou manao e faatietie la outou taitai. Fesili lo outou taitai, aisea le mea na e faapea ai ma lau i matou o tagata tataa. Tusa pe tou te fai mai e le aofia ai atou, e label faatasi uma tatou i le upu lea. True or false? Ia tatou o ia i le suega foi ia. Ta te fiafia tele, ioe, i suega i aso ia. A. E fai ai le ingi ingi angi, e oo mai le multiple choice, fiafia e oo mai le true or false. Na le alu atu lava e numi faasoloatoa, oh, true, true. Tatago loa mate e faapea, e le valea le faisuega. O le a sosoo lava ia i true, false i. Kaumate le tali e ave i le suega. Ioe. E sosoo loa foi ni false e tolu fai mai, oh, pei uma lea foi la taalo mai le faisuega i le mea lea. Ia false i. Isi mea tatou, ia, e true or false le tala le fai atu ai. Ioe. Na. Outou uma supporters, aua tou te feita i lau programa, aua me faalogologo lelei. Ioe. Na label uma le mea tau o le diaspora, po o le diaspora, i le label lea, o le a? O tagata e tataa. E leai se aoga i le atinae o Samoa. Upu na tou taitai, ae vaai lena ua tietie i le vaa. Te ofo i le le mā. Ioe. Ou te ofo i le faafetai i supporters. O a uma mea outou taumafai mea sili mo le tou taitai, fesili loa i ai. E se ana e fai mai o matou tagata tataa. Ask him. Ioe. Ae vai na la tua la faaleiloga lana tietie ma ona i luga o le vaa. He should be happy. Appreciate mea ua outou faia. Brisbane, my hat off to you guys. You people, beautiful. Ioe. Tatou talitalia le taunuu atu o le tatou Palemia. Tatou talitalia le taunuu atu po o le a foi se faiga a Brisbane o le a faaofo ai tatou. Fiame ma le mamalu o le tatou faigamalo, pe a outou toe foi, pe a uma i ina. Vaai po o le a se faleaoga lelei. Toe silasila totoa po o le a se faleaoga ua tapenaina e ia tagata o Samoa. Manatua, aua ne i galo ia outou, leai lava ma se isi o outou o nofo i Samoa ma lafo mai se tupe e tausi ai lona aiga i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. None of you. Leai ma se isi o outou. Pau lava le mea o lo o agai i ai le tausiga o outou aiga, o outou tax o Samoa. E gata i Samoa. Ua outou talitonu la i le mea lea e alu atu ai le tatou polokalame. Ae vaai foi la i nai tagata na ua outou pai atu i ai. E tautua ia Ausetalia, to pay tax ia Ausetalia, toe lafo atu tupe e fai ai le outou pay tax i totonu o Samoa. Remittance, leaga pe alu i le Malo, pe alu i le aiga, still remittance, e alu e iu uma i le faletupe o Samoa. E fai ai lau faatau, pe i ai le tax foi le VDC, o le a le tau o le tax. Fai ma faamanatu mai ua tau galogalo foi mea. Once e te alu ai, e te alu ai i le faleoloa, that's your tax, you paying tax. Ioe, a o le lui lea, o le auala lea ou te luia ai taitai o le tatou atunuu. Po o le a le upu e faamatala ai le nonofo i Australia i le taimi nei, both leaders, they are in the land of Australia at the same time. What do you think? A te i ua attack faafuasei e Samoa e nisi. Ae sue ae le o i ai leaders, both leaders. Where are you guys? Ioe. Ia, la e nofo le Sui Palemia, nonofo le toatele o Minisita. Ae afai ua o atu uma taitai o le Itu Agai, where are you people? Ioe. E one galo. O tagata ola na i Australia. E le gata ina tautua Australia, pay tax i Australia, toe lafo atu le remittance i Samoa e tautua ai tatou. Leai ma se isi o outou, Tuilaepa, ioe, e nonofo i Samoa, ae lafo atu ni tupe Se i vagana outou i tele tupe, e lafo atu a outou tupe e teu i ina. E le lafoa e a foi, e le VGST, thank you. E le lafo atua ni tou tupe e totogi ai pili a matou i fafo nei. Ae lafo outou tupe i fafo, e a? E teu nana i fafo. E a? E a Samoa? And that's our human nature. Ioe. E once a te oa lu'ulu'u ai, fai mai le tatou polokalame, o le upu manuia, o manu ia, o manu o le Atua e faasafua. Mea na e taua le manuia. Upu manu, o manu o le Atua ia, outou Samoa ia, mea ia, e te lē teu maluina, e te lē teuina. E te lē taumafai e faaputu, faaputu e tau i fea? Ae a oki la e fai mai. Ioe. O manu faafaulai mai o le Atua, so le se fale saito o se isi, se potu moe o se isi, se umukuka o se isi, se garage o se isi, i tumu oso i manu, ae oti taeao. O ai ana toe faasafuaina mea ia? Ioe. Ia lena. Taitai o Samoa, a outou i ai ma outou vaavaai i tapenaga a le diaspora. Ioe. Leaga o le upu lea ou te talanoa i diaspora o le upu faatusi paia. O le mea na sau ai le upu lea afua mai totonu o le nuu o le Atua. Ioe. O le tagata alu ese ma le tagata totoe. Ioe. O le a le tou malaga atu? O le a le tou vaai i galuega a le diaspora? O tagata e send atu le remittance, toe tausi lona aiga i fafo, ae a tatou i Samoa? Mea na fai atu ai tatou na i Samoa, aua tou te soona le mafaufau ma outou upu e lafo mai ia matou nei i fafo. Aisea? E gata lava lau tou tautua i Samoa. You pay tax to Samoa, that's it. Ae a matou? Pay tax i fafo nei, tautua i atunuu i fafo, toe lafo atu tupe ia outou. When you go, once you go to the store, you pay tax. VT, VT or whatever. Ioe. Fai e totogi le makou tax, toe lafo atu tupe tou te o e pay tax. E leai ma se isi o outou e nofonofo faalaau mai Tuilaepa, vai le $1,000 na ua uma ona faaliliu e lafo atu e totogi ai lau pili o lenei masina. None. O le eseesega lena o le mea. E one way street si mea tatou. Ioe. Manuia la outou faigamalaga. Tatou feiloai i se taimi o muamua. Tou omai foi nei, o a mea ua mafai ona matou tapena atu i Amerika nei, talia ma le faafetai. E le folomolemoleina foi e le faatalitali atu, ioe, se faaoso. Aua e le o i ina Tuivalea. Ioe, e le o i inei foi Tuivalea. Mea lea supporters a le outou ia le a le HRPP, so ia ia. Faalogologo lelei mai ia te au. A la e lelei e to o lima mai ma avae saualuga, na e faalogologo mai la ia le te au. Aisea? Lea alu atu sao le talanoa i le a? I le mea aafia uma ai tatou. Fai o le matou vaega, a o le tou foi vaega. Ae aua tou te vaai atu o mea sese na tou te faia, ae tou fai mai e sao. E sao le laupapa a limoni lea tou taumafai e faamalamalama ai le Tulafono. A lele na alu le po anapo o faamatala atu e Taulapapa i lana polokalame le toe faasaoina e le CEO o le Tulafono a le tatou atunuu. E tiga lava ona fai atu o le overall ma le atoaga o mea uma o le Tulafono a Samoa, e tasi lava le Tulafono na te faamatalaina le Tulafono, e le lua. Ioe, ae tou omai lava tatusi mai outou laupapa. E faavalevalea pe na pau a? E valea pe na pau a? Ioe. O ai a laupapa e toe omai tatusi mai faapea? O le manatu o outou e sili atu le malamalama o oe Saia, ma oe le tama le ulugalii lea, ma oe le tama ulupoo lea, oe le igoa o le tama ulupoo. O le manatu o outou e sili atu lo outou malamalama, e manatu o oe Tuilaepa e sili atu le malamalama o outou nai lo loia, le loia sili ma, lo, ma le vasega o loia ma le faamasino sili i lena vaitaimi na mafua ai ona tetee i la outou pili na taumafai e faatopetope le faiga. O le a le manatu o outou? E sili atu lo outou poto? A fai atu lava le faavalevalea a Sasao Faafi, ae tou omai lava tusi mai le tou laupapa. Ioe. O le valea na le iloa, e iloa i i mea ia. Ioe. O lea ua talanoa mai le Ofisa o Faamasinoga, e le gata na i ai tagata ia i totonu mai le 2016, fai mai o Tuilaepa na amata mai tapenaga, o le mea na faatopetope na pasia i le 2020. See how lied you were. Yeah. O a mea o fanau mai mea lea o lo o outou taumafai i ai? Ah. Tumu i le talapelo. Talofa e sole. Pogisa i latou o matamata nei i luga o le vaa. Ae vai le sisiva nai tinā. Ah. Ona nā. Ioe. E ese lava le pese o le faili, a la ua usu lava latou pese ma sisiva. Ioe. Ona nā. Talofa e. Ioe. Ioe. E a le faatietieina o outou i le vaa? Le cruise. Yeah. Nice. E a le tātā o le faili ae tou pepese i luga o le ocean? Beautiful. Ioe. Ia o lena. Aisea ua outou naunau ai e tusi le tou laupapa? Ua sili atu e te nofo ma siisii i luga le ua maliu patu tiavaasue. A o lea na tetee tiavaasue i si mea sia. Tetee atu ai, ioe, ma le vasega o loia. O ai la outou ke omai ai fai mai a mama? O ai? Who are you? Ua. Ua kou laupapa e ka kusi ma kau whaama... Yeah. Ioe. Na tou toe taumafai fai mai a le CEO, le latou savali, toeitiiti lava 100%. Ioe, le atunuu ua toe liliu manino ma malamalama. Ai o le mea lea ua tou toe omai taumafai e tusi tou laupapa, aisea? Tou taumafai e faavalea, e le toe liliu le faalogo a Samoa ua malamalama. Ma aua te toe faaaogaina le pule alii ma faipule. Lea ou te fai atu, a faapea o le amiotonu lena na e te suea, oe ma Fiame, o e fai palota a lua itumalo. Mea na e tau o le amiotonu. Aua tatou te faaaogaina ia le communal right e omai ai le communal right ma faapea ua tasi ia te oulua lua itumalo e lagolagoina e le fai ai se palota. Taotaomia tagata na i totonu. Ou te fai atu pea ma ou fai atu pea. Fiame ma Tuilaepa, a faapea saili le amiotonu, o e sue le amiotonu, fai palota a le lua itumalo ma oe Limoni, pe a faapea e te toe sau. Leaga o lea foi sa i ai oe i mo le le palotaina o lou sui, talu ai le fiu e tulituli ia le pulenuu, ia ou te le iloa pe o fea na faalafi ai. Ioe. Na le maua e saini ai pepa. Ia o lena. O a amiotonu tatou te talanoa soo i ai? A o lea e omai oulua e faalagolago i luga o le mea o le a? Communal right. O le mea tonu lava, o le faataitaiga sao lava lea ua ou talanoa atu ai, mea e tau o le communal right. O le omai ma le majority o tagata o pule, o alii ma faipule, fai mai, o ai ia i matou le majority o le itumalo. Majority means there are some people left their right in the soil of your constituency. Ua, ua leai se, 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 ua leai se aoga o le aiatatau, ua taai faafala lana palota. Ua le faia sana palota. Aisea? Communal right. Tou tilotilo outou Samoa. Le pa ma Lotofaga, o i lea e exercise atu ai le mea tau o le a? Communal right. O le aia toatele, ua le faia ai se palota a itumalo i le fia tausaga, oka ni tausaga. Leva na taotaomia aia tatau a nei tagata. A o lua i ai la i ina Tuilaepa ma lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Hear me now, please. O le a le mea tau o le amiotonu a le Atua le saili? O i, i tonu lava, o le a? Leaga o lea ua faamamafa le aiatatau i le Tulafono Faavae. Ioe. Lena. Bottom line a mea uma ia, o oulua o taitai o le atunuu. Palemia le isi, taitai le isi i le Itu Agai. So o laueleele, tuaoi, nuu ma afioaga. Lepa, Lotofaga. Loa tausaga e leai ni alua palota. E sao. E le o le faataitaiga tonu lea o le mea o lo o vevesi ai nei, o le a? O le mea e tau o le communal right. Ai o le mea lea e finau ai le tamaloa lea o Tuilaepa. Aisea? Suamalie ia te ia le omai o lona itumalo faapea, e le faia se matou palota. E tasi le matou itumalo ia Tuilaepa. Faafefea tagata e le mananao ia Tuilaepa? Faafefea ia Tulau, ia le tama, Tula? Faafefea Tula? It's a human being just like us, like you and me. Taotaomia le aiatatau a Tula. Ioe. Na ona faataoto Fiame, tulou le suafa Palemia, lau Afioga i le Faipule, le Taitai o le Itu Agai, o oulua itumalo ia ua ou talanoa atu ai. A o saili le amiotonu a le Atua, na, mea na tau o le amiotonu, fai i lua itumalo, o amiotonu le tatou mea lea e fai i communal right. E i ai nisi o taotaomia i i le latou aiatatau e fia palota. Ia lena. Aua ne i toe oti atu se matai pe oti atu se isi tagata palota e le i vaai i se pepa faapea e fai lana ekisi. Ioe. Fia tagata maliliu i lo outou malo e maliliu e le i vaai talu ai le mea lea. O le a? Tasi le communal right e tulai mai oulua i le mea lea. Lou taitai lau tamaitai Palemia, amatamea oe i le mea lea. A talanoa i le amiotonu, fai le palota a Lotofaga. Aua o le talanoa mai o le natura o mea, a fia peti le tagata, peti mai ia te au. Ma te o i le peti i le palota, pe a fai ai se palota a Lotofaga, e silia ma le 10 tagata o lo o i totonu o Lotofaga e ita i le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Meaning they don't and they will never vote for the Prime Minister of Samoa right now. Ia, na, pei leaga o lea ou te talanoa atu i faigamalaga lea o lo o i ai Samoa. Ia lena, e aoga foi manaia, pei la o luga o le vaa, lau vaavaai atu, o le mea o le mea foi lele, o le a le taimi, pei se, pei o lea ua omai e relax, tagata, fiafia, ua ese mai ma le polokiki e Samoa. Pei ua faapena foi i le itu, pei o lea ua omai tilotilo, talatalanoa, talatalanoa ma tagata ma le diaspora, ma faasoa, avatu foi se lagona. O i, i le taimi ou te le i alu ese ma le FAST supporters a i nei Amerika, i Los Angeles, sa i lau polokalame ia le mea o le keke feula, ma lau polokalame sa i ai le vaega e tau o le Q&A session. E tasi lava le aso faapitoa, na o fesili lava ma tali. Ioe, sa i lau polokalame la, peitai, ua ou alu ese, ou te le iloa la po o tumau le mea lea i le vaega o lo o tapenaina. Afai e le o i ai se mea faapea, suefuaina ma le tatou vaega, faamolemole. Fai se aso faapitoa e fai ai le Q&A session ia fesili le diaspora ae tali mai i latou. Faamanino ma faamalamalama i le community. Ioe. Ae aua na o faaloaloga ma faaloaloga na foi le malamalama lava lea o i tatou. Ioe. O le mea leaga lea e tupu nei, a o matau ae taitai o Ausetalia, lea ua o atu o tatou taitai, ioe, o le faitau, sole, o tagata ia nei lea i lalo o le faamalu o matou i Ausetalia, o lea e pay tax ia i matou. A matou fai atu nei i tagata ia, e le tatau ona faia mea ia leaga o taitai o le tou Malo, fai ai e faatali mai Samoa e lafo atu tupe, ioe, ae le o le soli mai o matou. Pe afai e tupu ni mea faapea. Ioe, pe afai e te ua tutupu ni mea faapea. Ioe, e le mafai ona sese. Ia, lena Samoa, ne i te ua, ioe. Ae le talitonuga lena, faigamalaga o lo o i eleele o Ausetalia i le taimi nei, fai ma le poto, fai ma le atamai mea uma. Ou te le faafiapoto. Ioe. A o le taua o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga e fasa le vale, e i ai le taimi e sao ai. Ioe, e le sese. Ae vaai la outou, tagai la outou i le mea o le tala o le a malaga ane i luga pe a foi faigamalaga ia. Ioe, o tala manaia, o tala foi e sili ona le lelei. Pe a foi, o le taimi nei, o le alaga lea fai mai, lea fai mai le taimi nei, faifai le isi, po o le a o i malaga ia ae faafefea le Malo. Faifai mai e le HRPP ia, la tele mai la tala i le vaega ua leva ona amataina le mea lea, ae le se i mafaufau ae latou ia latou, e fou ia latou le omai e vaai le diaspora. Vai, e ese le faigofie o le tali lea e tali ai le HRPP. E fou ia outou le mea lea. O le amataga lea o le FAST, o le a? O le amanaia o ana diaspora. Upu recognition, amanaia. E ese le matagofie. Feau faa-Iesu, feau na. O le a? O le amanaia. Talatala foi mai, faaauau le tatou tautua ma le auaunaga. O fai. Ia, le puni alavaa ma le pese, le a le igoa o le pese? Tala i le pusi ma lana felau. Ioe, tama foi lea e fia ai i le i'a ae musu e susu vai le sami. E fia ai i'a ae musu, e faatalitali tini le pusi. Sese loa mea e tuu ai i'a a le tautai, ioe, kope loa e le pusi. Ae manaia ia o upu o lenei pese sole. Puni alavaa, susuga i le faafeagaiga Lale Peteru ma le faletua ia Vini Peteru. Ma le nofo a alo. Ioe, e amata atu lava le taimi nei ona taumafai ma tātā atu pese. Lea ua toe foufou le puni alavaa e toe sosoli laueleele o Amerika mo le tausaga fou. Ioe, a faapea na e faafogafoga lelei i upu o le pese, ai e le poto le afu o le vale. Le a le tatou vaavaai i le soifuaga ma le ola? E faapena, sole ese le matautia o upu o le pese lea. Le Nepukanesa po o fea le fia aasa na fai i ai, na tausami e le mukia. Ioe. O le feau mo tagata uma. From the bottom up. O le feau, sole, oka, se, oka sole se feau. Aua ne i ai se isi e manatu faamaualuga i lona malosi. Aua ne i ai se isi e faasausili lana vaai ma manatu e sili atu ia i le isi tagata. A lea na fai mai upu o le pese. Tautuana Nepukanesa, na ia ave faatagata o taua le nuu o le Atua fai mai a, ai sao a le mukia. E le o au, o le upu o le pese. Ae le ni upu foi o le pese, o upu o le tusi a le Alii. Lea aumai toe repeat mai le pese. O le a? It's all about faleaoga. Faleaoga mo ai? Faleaoga mo tatou, mo tatou uma. Ma le aualii la e malaga atu i Australia. Tatou uma. It's a we thing. Ioe. Tasi le mea taua o le vaai faale-Tusi Paia, le mea o le individual right. Manatua foi lea ou te fai atu soo lava, tatou te talanoa le mea o le tau o le natural justice o i le Kenese. Le uluai faamasinoga na fai, that's where the original, the natural justice. O i e maua atu ai le mea lea, le fasi faitau lea. Lea ua faaaoga e le lalolagi ma faamatala o le natural justice o tala o le Kenese i le faatoaga i Etena. And this is what we call natural justice. Ia, te toe faalogo loa i se upu tau o le natural justice, refer, ngai kagoa lea o refer i le mea lea. Ioe. O le olaga. Fai ma vaai i le isi ou tagata. O le feau o le matou faifeau i le vaiaso lea na tea nei, o le mea o le feau, o ai lou tuaoi? O ai lou tuaoi? O ai la lou tuaoi? Te i fai mai la po o ai lou tuaoi. O lau polokalame ma lau tali i le mea lea, o lou tuaoi, o le tagata who badly need help. Ioe, mea na e tau o le tagata o lou tuaoi. Not so much your next door neighbor or somebody, ioe, but somebody. Ae vaai nei i le fesootaiga o mea ia. O le taua ia o le upu lea a le tatou atunuu e faa-Samoa ai le upu blessing. O le a? Manuia. O le upu manuia, o manu, o le upu manu, manu, manuia, e sau le upu manu, uia, o mea e faasoa, o mea e te ave, e leai se mea e tau e te nofo ma teu. E te le teuina manu o le Atua. Ioe. Faafetai tele i le susuga i le alii faifeau ma le pese oka, Te ua faalogologo, faalogologo i upu. Sole ese le feu o upu a. A toe nofo nei ma toe, ioe, o le igoa o le pese o le pusi, tala i le pusi ma lana felau. Ioe. Tago nei te toe faalogologo, oka, sole malolosi upu. E malolosi, ou te le o iloa manatua, e le o le mafaufau au, o mafaufau lena o le tusipese. The songwriter. Oka ni mafaufauga ina aloloto. Ah. Ioe. E le oo i ai le mafaufau o au. Ae faalogologo la i upu o le pese. E tatou te fiu, e faigofie ona tatou faatusaina i lea mea, e mafai foi ona a tuu nei i le faigamalaga nei i na mafutaga, e mafai foi ona fetaui i ai le pese. Fetaui lelei. Anyway, nei nai faaaliga ia lau taumafai e faailoa atu. Ia. Faasilasilaga o le Fono a Tama Fanau a Salelologa. O le aso Toonai Oketopa 12, 2024 i le 1 PM. Faafofoga mai faamolemole, faasalalauga o le Fono a Tama Fanau uma a le afioaga o Salelologa Savaii. O le aso Toonai nei Oketopa 12, 2024 o le a faatinoina ai la outou fonotaga. Muamua ona faatalofa ma faatulou atu i le paia o Samoa mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le Nafanua. O paia, sa ma faiga o Samoa, o le a le apaapa i ai se faamatalaga, ona o Samoa o le ao mamala, o le fale e tulutulu i tao e pei o upu i po ma ao. Ae avea ia lea le leo o tama fanau a Salelologa i Kalefonia nei e taalo atu ai ma le faaaloalo lava e faapea, o le a faia le tatou fono i le aso Toonai, Oketopa 12, 2014 i le itula e 1 PM. Tuatusi e faia ai El Dorado East Regional Park, 7557 East Spring Street, Long Beach, California 90815. O lona uiga o le paka lea i luga i East Spring e le mamao atu ma le tatou ofisa nei. O le mafuaaga o lenei fono, ona o le oo mai o le tatou faigamalo a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, ia ma le tatou sui Faasaleleaga numera muamua, le fetalaiga ia Matamua Seumanu Vasati i le aso Toonai, Novema 16, 2024 i Kalifonia nei. Mo i tatou o lo o alaala i le Setete, isi Setete o Amerika faamolemole, e faafesootai mai mo le numera o tulaga o fesootaiga po o le Zoom e faaalia ai sou finagalo mo lenei fono taua. O lenei faasalalauga o lo o i luga foi o le upega tafailagi po o le Facebook, ia mo nisi o tatou e le o mauaina lenei faasalalauga taua. Ae faamolemole e faailoa ifo tama fanau uma o Tapaau ma Salelologa le tatou auai faatasi i lenei fono. Mo nisi o faamatalaga faamolemole faafesootai mai tofa ia le tofa ia Fono ia Frank Peters i le telefoni 562 786 3921. Toe faafofoga mai i le telefoni 562 786 3921, ia po o le telefoni 562 283 9629, ia po o le imeli o le Frank P O Frank P P like Peter 0142 at outlook.com, ia po o le Frank 0142 at yahoo.com, ia po o le faafeagaiga ia Laki Moemoe, i le telefoni 714 760 3562. Faafofoga mai ia po o le susuga i le faafeagaiga ia Laki Moemoe i lana telefoni 714 76 3562. Soifua. O alii ma faipule, ia, o le afioaga o lo o sainia ai ia fono ia Frank Peters ia ma le susuga i le faafeagaiga Laki Moemoe. Se i tau vaai atu po o le a le isi vaega o le Ia, o le isi lava lea faasalalauga e mai lava i le fetalaiga ia Fonoia, Frank Peters, e tu manu ae le tu logologo. E faasilasila atu foi i le paia maualuga o le atunuu i so o se setete o Amerika, o lo o i ai se tasi o manaomia, se tasi o lo o manaomia se fesoasoani mo pepa nofomau, green card, ia sitiseni o Amerika, become a US citizen, ia po o le saogalemu. Faamolemole, fesootai mai Fonoia Frank Peters i le 562 786 3921. Ia po o Merita Lotu Tui o le Motu Peters i le telefoni 562 283 ia 9629. Mo se fesoasoani i a tatou pepa nofomau i Amerika. Mo tatou uma mai Amerika Samoa, US Nationals, e moomia foi e le mafai ona tatou palota i Amerika nei vagana, vagana ai ua maua lou sitiseni Amerika. Ma le faaaloalo lava. O lenei fesoasoani e mautinoa pe afai e usitaia uma, meet all the requirements, Tulafono a le USCIS, ia ma le saogalemu. Faafetai tele. O le special note, faamolemole Tuilaepa, ia se i e faailoaina nei faasalalauga i le fetalaiga ia Asiata i Niu Sila. Thank you. Ia, manaia, faafetai, ia o lea ua nisi na o tatou faasalalauga Samoa ma la outou taua tele. Ia, se i tau vaai atu isi faasalalauga ia. Ia, lea. Le isi a tatou faasalalauga lea Samoa mo le silafia, o le vaega ua taua o le feiloai le paia o Samoa. Faasilasilaga taua. Muamua, e tatalaina o le malae kirikiti o le fua a San Bernardino County i le aso 11, i le aso 10, le aso muamua o le masina o Novema i le tausaga nei. O le taimi e faia ai o le 10 i le taeao, 10 amo. O le tuatusi e faatinoina ai o le 12,000, 12,000 Stadium Way, Adelanto, City of Adelanto, California, 92301. O le telefoni 714 561 6565. Toe faafofoga mai le telefoni e faafesootai ai, 714 561 6565. O le vaega lona lua, o le corporate dinner mo le faigamalo Faatuatua i le Atua Samoa. O le a faia lea i le aso lava lea, o le 10 la i le taeao ia le stadium i le tatalaina o le malae kirikiti, a o le 4 i le afiafi o le a faatinoina ai loa ia le corporate dinner, 4 i le afiafi, i le aso lava le tasi. O lona tuatusi, 14173, toe faafofoga mai, 14173 Green Tree Boulevard, City of Victorville, California, 92390. 2. Vaega lona 3, o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a ootiina le ripine mo le tatala aloaia o le malae kirikiti a San Bernardino County, Faalapotopotoga a le Feiloai Paia o Samoa. Ia, lena na ua faailoa mai. I le aso 1 Novema, sosoo ai ma le corporate dinner mo le faigamalo i le afiafi o le aso lava lea. Afifio mai ma maliu mai tatou te fiafia faatasi, ma o se avanoa taua foi lea e te feiloai atu ai i taitai o le tatou Malo. Faatau sau ticket mo le corporate dinner e $25. Fesootai le Peresetene o le Faapotopotoga Alii o Aiga Matautu Brown. Telefoni 714 561 6565. Toe faafofoga mai le telefoni 714 561 6565. Ia po o le telefoni 760 552 5226. Toe faafofoga mai le telefoni 760 552 5226. Ia po o le imeli, o le imeli o lo o faapea mai M like Mary, e lau tau atu ai igoa i te ua, ioe, M Mary, H Harry, U Umbrella, R Robert, R Robert, E Edward, L Larry, L Larry, number 9, number 7, number 3, number 8 at yahoo.com. Imeli nā, ia ma telefoni nā, e valaau ane ai. Ia pei o nisi o tatou faasalalauga, ioe, pei o lea ua, ioe, ua oo mai i le tatou valaleo i le taimi nei. E mautinoa foi, ioe, leai o tatou faasalalauga, ioe, e le faasalalau fuaina tatou mo lo outou silafia, ioe, e totogi foi pili a le tatou leitio nei, ioe, ia faautagia mai faamolemole mo lo outou silafia. Ioe, ia, le gata foi la i lea, a o tatou faasalalauga masani, o le vaega o le tatou life insurance. Tatou i fafo nei, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Europa, Dubai, o le a, tatou, e le gata i o tatou faigaluega, ae totogi fai tatou life insurance. O le vaega ua taua, o le First Financial Security, o lana tautua o le life insurance. O lana main product o le taua o le IUL po o le Index Universal Life, including the living benefits, ia ma le vaega ua taua lea i tatou o le cash value. Vaega ia fesoasoani tele i mo mea o faalavelave tupu faafuasei, a oo ina tupu faafuasei, ia ua leai se tupe e mafai ona tatou aapa i le vaega lea tatou te tala mai ai le tupe. Ioe, i le cash value, ia po o le living benefits foi. Mea na e ala ai ona taua living benefits, tatou te faaaogaina a o e soifua. Aua tatou te talanoa loa i le mea e tau o le a foi, o le life insurance, ia o lona uiga tatou te talanoa i mea e maua pe a tatou feoti. O le tupe, ioe, a o le product la lea, e mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea. Ioe, po o le a, ae tatou te le toe totogia, o le unique lena, ia o le auaunaga lea. E mafai foi ona qualify tatou i le vaega ua taua o le final expense po o le final expenses, ia pe a le pasia tests foi ia i le toto o tatou, ia mo ni faamai ua aafia ai tatou i le taimi nei. A le pasia la tatou i ina, e qualify uma tatou i le vaega ua taua o le final expense. Ia mo lo outou silafia mo nisi o faamatalaga, fesootai ane ia le alii o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Ratami Fatilua i le 971 303 4732. Ia po o lona faletua le tamaitai o Sherry Fatilua 503 328 4649. O se i ai tagata ia e valaau na valaau, ioe, tele o tagata e valaau mai e toe sue atu le telefoni o le tatou fale taavale lea. Toe faafofoga mai, o le vaega o le fale taavale o taua o le Performance Auto Sales. Fale taavale, ioe, used cars, but o le latou auaunaga just like brand new, lelei taavale, good mileage, good qualities. Ioe, a o le latou talitonuga e make money atu latou i le used car nai lo i o le a foi. It's not the huge car dealer, but e te maua ai lau le auaunaga lelei mo oe. Especially us, we don't have good credits, or we don't have credits at all. O i la le nofoaga lelei e amata ai o credits, a o le aga foi o credits, mafai ona fesoasoani atu ia le alii o Aiki Manda, ioe, ae tatau ona i ai sau income. Po o le a lava le ituaiga income e te i ai, pe laitiiti pe tele, e fesoasoani foi i si alii, le owner, ia o si alii o le tagata e sau mai fea India, Pakistan. E se tagata lelei tele, e fesoasoani tele i o tatou tagata, tele tagata o le tatou atunuu ua fesoasoani i ai lea foi i alii agalelei. Ioe, valaau ane i le telefoni o le ofisa 562 595, I'm sorry, ono, se taofi lelei mai lalo ia tatou numera ia ma le toe valaau mai foi faamolemole. O le telefoni 562 695 6900. Toe faafofoga mai le telefoni 562 695 6900. Telefoni lena o le ofisa, a o lana telefoni feaveai po o le cell phone o le 909 632 6561. Aiki Manda. Ia o le valaauga lena e faaleo ai le igoa, a o tatou o le Ike, I K E, Aiki. Ae pei o lona faaleoga lena e valaau ai i tagata Aiki Manda. Ioe, valaau i ai i le telefoni feaveai 909 632 6561. Ae valaau la i ai, fai ai, o oe na refer atu e le tatou tautua a le tatou leitio. Ioe, faamolemole. O le tatou foi la, o i le tatou vaega lea le life insurance, toatele i latou ua le pasia le latou blood test, ona faaaoga le vaega le auaunaga a le Asia. O le Asia la lea, ua mafai ona pasia latou test toe atu vaai le fomai, e faapena. Ioe, o se tala lelei lena, a fia maua la le Asia, valaau mai au. Ioe, pe valaau mai ia le tina o le aiga ia Soli Sua i le 562 370 0062. 562 370 0062, fesili mo Soli Ulale, ia pe fesili mai foi mo au. Ioe. O i ina, e maua atu ai, a e manao, if you want to become a member, ia, ua e mafai ona matou fesoasoani e faatinoina le vaega lea. O tatou foi o members, e i ai tagata na valaau nei mai ia foi lele, ioe, e matou te le nanaina ia le, o le mea na o le faitalia le tagata, valaau sao lava oe i le ofisa, le company, but let me tell you, e refer lava oe e le company i mea tau associates, e i ai matou nei, ioe, e le mafai ona e oka saoa se oka mai totonu, e refer lava oe pe ave oe i se tagata e te le iloa, e saini ai oe i lalo. Ioe, ia pe faasino mai, a faapea o lea e te member under me, under, i le ma auaunaga, e refer mai la oe i i. Tusa foi pe fai lau oka i o po o fea lava te, but, ioe, e faapena lava o papalagi, leai e le valea papalagi faapena, o tatou lava ia o Samoa, e pei e tau faapena le tatou vaai i mea. Ioe, mo lo outou silafia, valaau mai le 562 370 0062 mo le tatou Asia. Fa lenei tausaga o lo o, ioe, o lo o faaaogaina le product ma e faatuatuaina, ua i ai le faatuatuaina, ioe, i lea foi product mo le soifua ma le ola. Valaau mai ia mo i latou i le Asia, valaau mai i le 562 370 0062. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga ma nisi o tatou mo le silafia e lo tatou atunuu. E i ai le vaega o lo o na oo mai lea i ai o lau fesiligia e nisi, le taua o le project poloketi miliona. Ioe. Pe ua amata ona fesiligia e nisi o tagata le tatou poloketi miliona. Aemaise lava ia le vaega lea le Itu Agai, le HRPP. E le gata ina o latou fetuu ia le poloketi, ae ua tele lava mautala e ono faamatafelefele ai lau fita faafofoga. Ae o le uiga tonu lava ia o le matou tautua, lea ua aumai i tala, i le nuu, se tasi o nuu i le afioaga mai le itumalo Palauli 1 po o Palauli 2. Seasea ou faalogo i le nuu lea, a o lea faatoa ou faalogo lea i ai i lona, le igoa o le afioaga, i lalo o le itumalo lea e faipule ai le Minisita o Tamaitai, o Tina ma Tamaitai, ia ma va fesootai i totonu o le tatou atunuu. O le igoa o le afioaga o Satuiatua. Lea la ua aumai le tasi lea nuu ua faitauina ma ua matauina le aoga tele o le latou $1 miliona e fesoasoani i sailiga tupe a le itumalo, ua latou fausia ai se hall tele, ia po o se multi-purpose hall. Multi-purpose hall. O le a le uiga o lea mea tau o le multi-purpose? So o se mea e faaaoga i ai, e le gata o totonu o le nuu ma le Ekalesia Metotisi, ma pei o le Ekalesia lea ou te tau faalogo. E le gata i totonu o le afioaga lava ma le Ekalesia, a ua faasalafa, ua faasafua i nuu tutuaoi ma Savaii atoa, ona e pei tau leai ni nofoaga faapea, tulou, e faatino ai mea tetele a le motu i Salafai. Lea la ua foliga mai le latou tino i tupe e alu ai maua ai le latou 300 i le 400,000 le tau o le galuega, ae tele se afoi se sao o le $1 miliona lea lava ua tautino e le latou sui faipule, tele le sao o le latou miliona i le vaega lea. O le isi mea e taua ai, o tapenaga o le Malo i le taimi nei, ua matua siitia tapenaga a nuu taitasi ma itumalo. Tulou lava nuu ma afioaga, faatoa oo nei mai ai ia te au le lipoti lea, just before I left home today. Te le i sau o te sau i nei i le tatou ofisa. Uma ona ou sauni, ioe, au faatoa maua ai valaau atu le tagata. Aumai le tala lea, o lana tonu moni lava, valaau mai Samoa. O nuu uma oka se matagofie, tulou le afioaga lea o le a ou taua. Ae fai mai la le tagata lea ma le sui, a e alu agai i Safata, tasi lava le nuu na e faaletonu i totonu o le atu Safata, Saanapu. Ioe, tulou, o lea ua, e le, leaga o lea ua ou faamatala atu, o le tala tuusao mai Samoa i le tagata o lo o i Samoa, ma o lo o fai lana polokalame foi lele faataamilo ma pue mai le video aua tatou nei i fafo. O le a le igoa o le video? Samoa ma ona laufanua. Ua galo ia te au le laufanua o Samoa po o le a le igoa o le video. O le tagata tonu na ia aumaia, e manaia manaia atu lava le alu atu, e tau atu loa ia Saanapu ma taga loa. Lona uiga, e le o i ai se galuega a le afioaga ina ia teuteu, ioe, le nuu tulou tagata mai le afioaga. A o teuteu foi, ae le o le atoaga lea e fia vaai ma fia maimoa i ai le atunuu i teuteuga, aua lava ia le tulaga o lo o taumafai i ai lo tatou atunuu ina ia oo le tatou atunuu i ona tulaga, aua ia le tulaga o lo o tapena atu ai nei mo le tatou taligamalo. O le masina nei e taua o le Pink October, ia po o le Oketopa lanu piniki i totonu lava o le tatou atunuu, lea na vali piniki ai le uati foi lele i le ogatotonu o le taulaga, po o le tausaga ea po o le tausaga i ona tua atu, Pink October, po o Oketopa piniki. O le uiga o lea mea, e taumafai ina ia faamanatu i tagata uma o Samoa le taua, le mea tau o le awareness. To be aware, everybody. 34% o tinā Samoa le itupa o tamaitai. Ioe. O le a? Aafia i le kanesa o le susu. Breast cancer. O tatou alii, le a foi le cancer lea e maua ai tatou alii? O ka e lou mafaufau sole galo mea sole. Kau dementia laitiiti le mea sole. Le a foi le cancer maua ai tatou tamaloloa? Sole. Ah, my goodness. Breast cancer i fea foi, i tinā. My goodness. A o le cancer lea e maua ai tatou tamā. Prostate, oh my goodness. Se le prostate cancer. O le faamanatu, kusa pe pink October mo tinā, a o tatou foi tamā, le prostate cancer. Ioe. Te iloa, e i ai le test na fai nei lata mai nei ia te au, ua alu fai le mea, e le gata i lena, ina fai le test foi lele o le fai o lau feau, lau feau mamao, e alu le, e i ai foi la le test foi lena lea la, e matua faausino lava ita i le fomai, ae matua ave i ai lima, e le faigofie tiga. Ae pei o le feau lava ia o le Pink October, tinā, le outou itupa. Just to remind you, mothers, ladies of Samoa, aua le fefe, aua le palaai. Ioe. Ae ua fai atu le tinā o le matuaiga, tiau la. O le mea a tatou e, ioe, tinā, tatou foi tamā, a mumusu tinā e lomilomi latou susu, lomilomi oe. Tago oe e lomilomi susu o le fafine pe a faapea e musu le tinā. Leaga aisea? O lea e aumai sao lava le fautuaga, e faapena, e lomilomi susu. Pe i ai se lump, i ai se patu patu foi, e te tau feel, pei o lena. Leaga o lea e aumai sao le lapataiga, e le gata o outou tinā, ae faamanatu foi ia tatou tamā. A ua augatata ia tinā e lomilomi latou susu, tago e lomilomi, o le feau, o le tasi foi lena o sao. Ioe. E le na o le fiafia e tuu i ai le gutu o le susu, ae fai foi ma lomilomi. Ioe. E le na o le fiafia e ai susu o tinā, ae fiafia foi e, susu, e lomilomi susu. Aisea? Leaga o i ina e maua ai, e te maua loa se lump. Na e fai loa lea, si au la, alu e vaai le fomai. Lea ou te maua atu si tamai patu lea. Before it grows. A o ne i tupu le mea. Lena. Aua e tupu loa le lump lea, pe tupu loa po o le patu po o le a lava le tau e tau ai. Ae, leaga o le isi tinā, e tago atu loa, ioe, fefe loa. A o lea la e aumai le lapataiga, tatou tamā, fai foi lau, fai foi si au feau lomilomi. Ioe. E le se mea leaga, i faauiga sese foi e seisi le tala o lo o fai atu. O le tatou galuega fai faatasi. Ioe. Pau la le eseesega o le prostate, leaga la e le mafai e toe o tinā na tuu ou lima i totonu o tamā, aua tusa foi pe tuu e te le maua se faamai, na o le fomai la e, aua foi e uma ona fai, le taimi foi la lele e tago ai le fomai feula le mea o le totigilima, tātā faapea, ioe, tava atu loa ua faaulu le totigilima, fai mai loa ma le fomai, okay, bend over, ioe. Pe tasi lena mea, o le isi foi mea, sole taumamā tatou. Le iloa pe tui atu le lima o le fomai ae maua se sila i lalo o se isi. Ia fofo atu ai ma le sila i lalo ia. Atua e le galo ia te au le fomai, o le fofoga o le faamai lea o le sila i lalo. Le tala foi e le isi, sue sue se fofo o le sila i lalo. E maua e, e maua e tolu nuu e va ai. Sau loa ma le fomai fai mai, o lau fofo la, e le, ou te le sau i i, e fofo mai ai i lou fale. E ta loa le 4 i le afiafi, ioe, aveese loa lou ie, ae sino faasaga atu ia te au i le matou nuu. ta i le 4. Aua ne i 2 minute tea ai le 4, pe 2 minute e le i taina le ta tonu lava le itula e 4, ese loa lou laei, ae ausino atu faasaga atu i o, ona ou fofoa mai lea i o. Ia lena. E, o le feau tele lava le loomatua i si toeaina. Sole, vaai le la, la ta le 4, tapena loa e aveese lou ia e, ioe. E singo loa la si toeaina tulou, e faapena i o i le afioaga, i le mea lea e nofo mai le fomai. Ae tu mai loa ma le pasi i luma tonu lava o le fale, aua e lata i le fale. Ma le vaai atu o le loomatua, o la e talotalo mai faapea le taulasea le fomai. A o lea ua ta le 4, o lea ua ausino si toeaina. Fai mai ma le toeaina, sole, sole, ia, la e saga ausino lava vaai i le fomai lea e nofo mai le pasi. Faia lou ie ma le, ioe, e faapena, faapena le uiga, ioe, o tatou. Ae o le mea moni lava lena, a o aumai a o tatou i ai i le Pink October, tatou alii, tama, e le se faamanatu na o tina. O le faamanatu ma tatou foi tama, siaki le prostate cancer a tatou. Ia, lena, fetaui lelei, ioe, ua ou vaai atu i le tatou taimi. Lena, ia vaai lelei foi ua tele mau tala. O outou, e fai atu loa sina tala, o le feau faalautele mo tagata uma. E le na o tinā. Ioe, e le na o tinā, o tatou uma. Fesoasoani le tama, pe a ma le tinā, e tau le patu lea ua i lona susu. Leaga o auga ia o le mai. O auga ia o le mai. O le a? E tatago atu loa i ai sina lump, logo loa le fomai. Ioe. Logo loa le fomai. Ioe. Logo loa le fomai. O le feau taua lena mo tagata uma. Samoa lou atunuu pele. Ta te naunau lava e tautua oe. Ioe. Tiga le augata ma le tele o mea e sili atu foi ona taua, ae tuu lava nisi mea taua, o nisi foi o mea taua. O le faamanatu mulimuli, le tatou aufaipese lauiloa o le puni alavaa, lea o le a toe oo mai i Amerika i le tausaga fou. E omai i nei right after the White Sunday, ni sui o le aufaipese ia e fai negotiations ia ma toe foi ai i Samoa e faafiafia i le fast Aukilani ia ma le oo atu o le tatou fetau ia ma le oo atu o le tatou Malo mai nei. Ia, ia o lena, maua sou avanoa o lo o faamoemoe e feiloai ia ma le atunuu i le point after 2 i le golf course i Sanaana, e na o le feiloaiga lava ia ma tatou fiafia ai ia ma feiloai ma le community, ae le faapea o se tataga. E usu ai lava nai pese, ia a o le feiloaiga ma latou le aso o le faia i le aso 9. O le a faia i le aso 9, le aso 16, le aso 16. A o le aso 9 o Novema, o le a faia ai le siva a le Atoa o Samoa i le point after lava i le aso 9 o Novema. E moomia la outou lagolago, ia, o lo o matou galulue pea i se meaalofa ia mo le faigamalaga o le a omai. Tama fanau a Sapapalii i totonu o Washington, faamolemole valaau ane ia lio vaivai o faamanu, lio, lio musu. Ia lena faamolemole o lo o i totonu o Washington, ia e valaau ane faamaopoopoina, o ia e faamaopoopoina le tatou nuu i totonu o Tacoma, Washington ma Washington atoa, Seattle, ia tama fanau uma Sapapalii, ia aua le faipule o le tatou faapena foi nei i Kalifonia, valaau mai au i le 562 370, ia po o le 562 388 7795 o lau telefoni lena. Toe faafofoga mai, 562 377 ae 388 7795. Ioe, tama fanau a Sapapalii, valaau mai au. Ioe, tatou feiloai, ia, o le a se mea tatou te o a le nuu potopoto, ia, e ave se meaalofa, ia, mo le tatou sui faipule, le susuga i le Papalii Lio Faavaivai o Manu Taeu Masepau. Ia, lena. Ioe. Ia, e le gata la ia i tatou, a o nuu foi ma tatou uma o lo o mai aiga, moomia le tatou lagolago i le faigamalaga o le a oo mai. Ia, o nisi na o faasalalauga ua galo ia te au, lea ua oo atu i le faaiuga. A o Samoa potopoto, ia, a o i Ausetalia taitai o le tatou Malo, ia, o lena. Manuia faigamalaga, ioe, faimalaga folau ma le faatuatua. Maua se faleaoga o faigamalaga. Na se faleaoga a tatou le diaspora, o le a foi se faleaoga e foi ma le Malo, ia outou taligamalo, faafetai pule, faafetai le agalelei. Ia, loto tetele, Fiame ma le tatou faigamalo, aua le poia Faleolo i tala leaga o lo o faaleaga atu ai le nofoaiga. Alo pea outou i outou faiva, e le fou ia te outou le asiasi mai i le diaspora. Manuia a outou faigamalaga. Manuia foi outou HRPP, vave ae toe foi i Samoa. Ioe, ua iloa foi Ausetalia e le manaia foi ae masani umi ma soli umi le, ioe, laueleele o lena atunuu. Ioe, soli atu ai nai tagata o lo o pay tax ia Ausetalia, toe totogi atu tupe i le tatou Malo. Ioe, se i fai fuafua si mea tatou. Manuia tele Samoa mai le tatou atunuu, ioe, i le lau Afioga i le Ao o le Malo ma lau Masiofo, le Tama Tauaana, lau Afioga i le Tuimalealiifano ma lau Masiofo, ia faapea uma lava i taitai o le tatou Malo, o taitai o Ekalesia e fia i totonu o le atunuu, o taitai o nuu ma afioaga, o le aufaigaluega totofi a le Atua, o pulenuu, o taitai o aiga ma so o se tagata o lo tatou atunuu. Ou te faamavae atu i lenei aso, ioe, tatou toe feiloai taeao, o le aso Faraile. Ia o lou aso mulimuli foi lena o lenei vaiaso, ia ona tatou toe feiloai foi lea i le vaiaso fou. Mo le taimi nei, ia ou te faatofa soifua Samoa, o la outou auauna masani, o Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Soifua ma ia manuia.